Ramadan, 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 Ramadan. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه. جزى أجرا. وجمال الصوت وتزيينه وتغن فيه وتحسينه وسكون وقت تلاوته وتأن عند قراءته. وجمال الصوت وتزيينه وتغن فيه وتحسينه وسكون وقت جزى أجرا. وجمال الصوت وتزيينه. 30 ɗo haa nder daada ceede wurti ngam ɓeetaare maako. Deerɗiraaɓe, to wonɗo moodiɓɓe mbi to wonɗo o disbitino o hoo'i halal maako ɗo, naa ɗuuɗgo keɓal woni asli. Jawmiraawo ceniiɗo famɗinane ko nastata famɗa, amma o famɗinane dammuɗe wurtingo. To o yiɗi ɗo, to an a wi a maɓɓitan dammuɗe no keɓra jur, Allah bo maɓɓitante dammuɗe no ngurtinira jooma. Jawdi man ndi dewata, ndi moftataako. Idan ɗo misaaluwol gootol, Allah haɗi, amma nafsu yiɗi. To nafsu waɗi, huwi ko yiɗi, ɓaawo man yaha tawa ko woni gaɗa man. Maslaha ɓii Aadama kam daro haa ka haade Allah fuu haa deydey haɗɗini ɗum, taata saalo umroore bo huwa ɗum deydey fodde baawɗe maaɗa. Wallahu, Jawmiraawo ceniiɗo, ya'lamu, o anndi, wa antum la ta'lamun. Ɓaawo man Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala wolwani: yas'alunaka ani ash-shahri al-haram. Ɗo ɗo bo ƴamol nder ƴamol sahaabo'en ngari ƴami, malla bo yas'alunaka ngol ɗo ɗo heeferɓe ƴami ngol Annabiijo sallallahu alaihi wa sallam, ɗiɗi man fuu heɓoto. Yas'alunaka, ɓe ƴamete, ani ash-shahri al-harami, har lewru hormanteeru wi'eteendu lewru Rajab, haɓre waɗi nder maaru. Qitalin fihi, haɓre nder maaru. Qul qitalun fihi kabirun. Haɓre nder lewru ndu kam, kabirun, ɗum mawɗum. Amma ɓuran ɗum mawnugo waɗgo haɓre nder lewru hormanteeru ndu ɗo, wa saddun an sabilillahi. Faddaaki har laawol Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, ɗum ɗo ɓuran mawnugo. Bi maana lewru hormanteeru sekkititgo horma maaru, be laataago lewru man nder maaru haɓre fe'o, ɗo man ɗo ɗum huunde mawnde. Ɗo kam bana anndunoɗon, en koo'iri aaya en ɗon mbodirana ɗum dow heeferɓe ka wolwanta. Amma ɓurangol mawnugo ma ɓinngol ngol ngaɗɗon onon heeferɓe, faddaago yimɓe taa nasta diina Islam. Ngol ɗo wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi, e kufranaaki Jawmiraawo ceniiɗo, wal masjidil harami, e juulirde hormanteende worin Kaaba, wa ikhraju ahlihi minhu akbaru indallah. Riiwugo sahaabo'en be Annabiijo ngurto Makka man, kuuca Madina, ɓuran ma pinjol ngol mbiɗon lewru hormanteeru sekkitaama, be waɗgo haɓre nder maaru. En loro haa aaya man, deerɗiraaɓe, daroɗen haa ɗon, loroɗen. Yas'alunaka ani shahril haram. Lewru suumeteendu wawɓe kayru ɓe mbiyata Rajab. Lewru ɗo, ndu ɗo ndu wooru nder lebbi nayi hormanteeji haa shari'a. Bi maana nder maaru ɗo, daga zaman jahiliya bo, nder maaru kam, ko goɗɗo toonyino goɗɗo bo, o haɓata be maako. Goɗɗo waranino goɗɗo, o hawri be on deydey haa o waatoto, o waatataako. Ɗo jahiliya mbolwananmi, deerɗiraaɓe. Ɓe korminan lewru man. Shari'a nde wari bo lukki ndu kayru man. Kayru man be wi'eteendu siwtoraandu be layhaaji be haaram mawɗo. Lebbi nayi ɗo, ɗi hormanteeɗi daga Islam waray, ɗi memataake. Nder maaji haɓre waɗata. Idan, Annabiijo ummini konu, konu ngu o wonay nder muuɗum, ɓe mbi sariya. O yerɓi ɓen man, o wi'ata ɗum asli, o arti o suɓi haa mooɓre nde o yerɓata ɗo, o wurtini ɗum wayni en. Ɓaawo man o lutti on haa o laara moy o watta ardiiɗo dow maɓɓe. Neleteeɓe kam ngurtinaama. O suɓi nder ɗon Abu Ubaida ibn Jarrah. O wi ɗum kanyum ardo ɓe, ɓe njaha bo jahaangal gaɗangal kilomètre 400 be gelɗe. Ɓe njaha haa ton, bi maana ɗum yimɓe secret en. Ɓe njaha ɓe ko'ana mo hubar. Ɗume yimɓe Makka kuwata? Ɓaawo jahaangal darnaama, Abu Ubaida waɗaama hoore haa dow maagal, o dimbi haa o dilla haa ɗon, o irti daande, o ɗon woya. Waato daytaago Annabiijo man ɗo teddi dow maako, Annabiijo mo war jooɗa. Ɗaɓɓiti Abdullahi ibnu Jahshin, bi'eteeɗo eekiiko, bi maana o ɗo jogo adda muuɗum Zainab, o wi'ata ɗum arda konu man. Be yoga sahaabo'en, ɓe ngurtodi ɓe ndilli. Jahaangal ko hangal kilomètre 400, bi maana ɓe ngari haa sera Makka heddi ɓe Taif, woodi babal ɗon haa ɗon Annabiijo windani mo ɗereewol. Wi mo ndaa an ar Abdullahi ibnu Jahsh, joga ɗereewol ngol ɗo taa maɓɓitingol. Sey to a yehi hisde deydey wayneere, bi maana To wonɗo annabiijo haa ɗon ɗum ɓe mbiyata ɗum dabare laabi haɓre annabiijo waɗi. Jahaangal ɗo ngal caatungal, o hoo'anaay ngal bo yimɓe seeɗa o hoo'i. O doolataa goɗɗo bo sey wurto konu, nde naa ngu waajibi, ngam woodi ko o numi, o yiɗi haa o humpito ɗum. O wiyata on joga ɗerewol ɗo, ngol ɗo koli, taa maɓɓitin ngol, sey to a yehi, a juuti a laawol, maɓɓita ngol. Mbi'aa ɓe ko umrumi haa maagol, ammaa taa dow koo moyjo. O yaadi be maɓɓe, ɓe ngurti, ɓe ndilli, ɓe ndaayi. Ɓaawo man annabi ɓe ɓadake, ɓe mbi o jaaɗo reeta jahaangal kam. Jonngoore man kayeefi haa ko timmi ko ngarti ɗum ɓe zamanu, ɓe mbi jahaangal man nyalɗe ɗiɗi o yaari ngal. Kilomètre 400 ɗum ngeelooba malla bo puccu. Bi maana nyalde fuu kilomètre 200 ɓe njahata ɗum. Nyalɗe ɗiɗi ɓe njotti ɗumaani man. O jaaɗo reeta, ɓe mbi jonngoore arande nde o siwti haa muuɗum, o fisti ɗerewol, o wiyata ɓe, nde o janngi ngol, ɓe mbi o wi: "Allahul musta'an." Jawmiraawo woni ballitorteeɗo. Annabiijo wi, mi wi'a on ndaa e o umri en, njehen ngaddanen mo hubar Qurayshinko'en, ngam ɗum laawol filu maɓɓe. Kankol ɓe tokkorto, ɓe keɓra jawdi. O laarana mo noy ɓe tokkorto laawol man, no ɓe pildata. Ammaa o wi taa mi doola nder mooɗon mo yiɗaa yaago. Mo jiiɗo jahaangal man teddi fuu loro, annabiijo yaafake ɗum, walaa ko ɗume. Haa ɗon man ɓe mbi waɗan ɗiɗo lori. Ɗiɗo bo nder maɓɓe Sa'd ibn Abi Waqqas, kanyum bo ngeelooba woodi kanko be ɗiɗaɓo maako, ngeelooba ngoota ɓe mari. Ɓe mba'o nga, o wa'o, jippo, o bo wa'o. Ɓe ɗon kuura banni man, ngeelooba go haa ɓe jonngoore arande nga ƴeeri. Kamɓe bo ɓe ndilli ɓe ɗo ɗaɓɓita nga, kamɓe bo ɓe ngonaay nder yottiiɓe jahaangal man. Luttuɓe man njehi njotti haa nokkuure annabiijo wi'no ɓe, ɓe njooɗi haa babal man, ɓe ɗo ayna laawol. Amr ibn al-Hadrami, kanko ɓe ngaɗi ardoto sektewal man, ngal ummake Yaman, ngal hooci, ngal ɗo jogi jawle ɗuuɗɗe. Bi maana, ɓe mbi kuuje ɓureteeɗe margo haaje haa ngeendam maɓɓe fuu ɗon haa jahaangal man. Amr ibn al-Hadrami nde ɓe ngi'i haa ɗon, annabiijo sallallahu alaihi wasallam kam wi'no ɓe ɓe kora ɓe ngadda hubar. Ammaa kamɓe nde ɓe ngi'i sektewal, ɓe ngi'i bo tokkiiɓe sektewal man ɗuuɗaay. Ɓe koo'aay umroore Abdullahi ibn Jahsh, gooto maɓɓe sakkini kurol fiɗi Amr ibn al-Hadrami, keefeero ardinooɗo haa sektewal ngal heeferɓe go. Almuhim, luttuɓe man bo cakkinani luttuɓe kuri, ɓe ndoggi, heeferɓe luttuɓe ndaɗi, ɓe kooci kala ko jahaangal man mari fuu. Nyalaade nde ɗo, hal ɗum nyande 29ɓre suumeteendu wawɓe na? Aw ɗum 30ire suumeteendu wawɓe na? Malla ɗum go'oore wayrodu suumaye? Haa ɗo luural woni. Ngam to ɗum laatake ɗum nasti nder Sha'ban, woni wayrodu suumaye kam, lewru Rajab kana wurtake na, haɓre dagoto kaɓa be goɗɗo. Amma kamɓe haa hakkilo maɓɓe, suumeteendu wawɓe saalake. Ɗum kam timmi, nyalaade nde ɓe ngaɗi haɓre be heeferɓe ɗo, ɗum nder wayrudu suumaye ɗum woni. Alhaali bo, tawi lewru hormanteeru bo timmay, Rajab bo timmay, suumeteendu wawɓe timmay. To ɓe jogi ndaalabuuji, ɓe kuuci ɓe tawi annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. O sifani ɗum, ɓe mbi yeeso annabiijo niɓɓi dow maajum. Bi maana haɓre waɗi nder lewru hormanteeru, haanday ɓe kaɓano nder maaru. Idan, haa ɗo deerɗiraaɓe, muskila fe'ake, jotta kam wakkati kala ummaatoore fuu dimboto haa heɓa deydey ko wolwa dow maajum. Heeferɓe ɓe mbi Muhammad wari, wi waddi diina, diina maako bo ɗum diina annabi Ibrahim, o wi kanko bo o waddi. Diina annabi Ibrahima be aakuɓe ɗum fuu, lebbi ɗi kam haɓre watta nder maajum. Noy nder lewru ndu ɗo o neldata sahaabu'en maako ngara pe'ano jawle amin, naa ɗum goɗɗo gadduɗo diina, ɗum goɗɗo ɗaɓɓitoowo duniya. Yahuudu'en bo ngurti gal to, kañum bo mbiyata, naane ma ɓe ɗon no ndeena iraada banni man, ɓe anndi naa o annaboojo. Annaboojo ni kaɓoowo nder lewru hormanteeru? Jawmiraawo ceniiɗo wi, nde ɓe ngari ɓe ƴami buttuli man ɗiɗi fuu, "Yas'alunaka ani shahril harami qitalin fi." Ƴeewi a annaboojo, e noy kiita haɓgo nder lewru hormanteeru ndu bo? Ɗo bo noy kiita man? Shari'a waylataake, deerɗiraaɓe. Naa ngam haa man Allah wi'a mo yo, a'a, nde an kam a annaboojo, wi mo wiiɓe non ɗum huunde mawnde waɗi kam. Qitalin fi, qul qitalun fihi kabir. Haɓgo nder lewru hormanteeru ndu kam ɗum huunde mawnde. Huunde boofol manngol waɗi. Amma ɗo ɓe mbiyata foondugo maslahaaji ɗiɗi. Boofol ngol en foondongol kangol, be woodi boofol gonngol onon bo ngonɗon dow muuɗum. Woni saddun an sabilillah. Haɗgo yimɓe nastugo Islaama. Haɗgo yimɓe wonɓe nder Islaama man, ɓiɗɗugo ɓe, ɓilla ɓe. Ba ngatton wonɓe haa Makka man, luttidiɓe be mooɗon, on njarna ɗumen bone. Ngol ɗo ɓuran mawnugo didinta sekkitirgo lewru hormanteeru, fe'ina haɓre haa nyalaade mum ragareere. Asli ma, ɓe mbi al-mujtahid, goɗɗo to yottake o tiinitake dow huunde, o wiɗitake, ɓaawo man boofol maako jaafaangol o woodi mbarjaari. Kamɓe ɓe tammino lewru man timmundu, alhaali bo ndu timmay. Idan Jawmiraawo ceniiɗo yaafoto ɓe, "Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhta'na," malla bo min bo ɗum boofol. O kam go'o. Ɗiɗaɓol man, kufrun bihi, keeferaaku ngu ngonɗon dow mum, hufranaago Allah. Ɓuran didinta sekkitirgo lewru ndu ɗo, waɗa haɓre nder maaru. O ɗiɗaɓol. Tataɓol man, wal masjidil haram, juulirde hormanteere, sottina ɓurɓe laataago dunki haa maare, hulooɓe Allah, onon heeferɓe marton nde. On ɗon ndawrana nde, on parti annabiijo be nuɗɗinɓe mo fuu ɓe kuuci Madina. Ngol bo maapindiwol. Ɗi kam pat on ngi'ata gedde maapindiije ɗe ngonɗon dow mum. Ɗe ɗo ngaron mbi'on ngam haɓre waɗi nder lewru hormanteeru, kanjum ngaroton haa kowton ngol woni. Ɓaawo man, Jawmiraawo ceniiɗo, wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Haa Allah kam, waɗgo haɓgo nder lewru hormanteeru woni suumeteendu mawɓe ragare muuɗum, waato be wurtingo sahaabo'en be annabiijo, wurtingo ɓe Makka, wurtingo ɓe Makka ɓuran mawnugo haa Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allah. Wal fitnatu, fitina, akbaru min al qatl. Min woni fitina ɗo. Wal fitnatu, kawtanki Jawmiraawo, keeferaaku ngo ngonɗon dow mum, be hawtango Jawmiraawo ɗo, akbaru, kanjum ɓurata mawnugo, min al qatli, diininta haɓre wannde, barorgal ngol nder lewru hormanteeru. Wal fitnatu akbaru min al qatl. Idan, fitina haa ɗo, deerɗiraaɓe, shirku. Ɗo woni fitina. Yimɓe loro, faamta diina muuɗum'en, to yimɓe ɗon mbolwa haa shirku itte, wala warta boliiɗe bolweteeɗe haa shirku itteeɗe, kanje ɗen woni fitinaaje. Alhaali bo Allah wi shirku ɗum woni fitina. Shirku ɗon wari maanaaji ɗuuɗɗi, en cappinooɓe ɗum haa darseere saaliinde nyalde tati caaliiɗe. Innal ladhina fatanul mu'minin, fitinɓe mu'minin. Ma maana fatanul mu'minin? Ɓe kawti mu'minin na? Ɗum maanawol gootol haa Qur'an ɓe mbiyata ɗum al ashbahu wan nadha'ir. Al ashbahu wan nadha'ir, kalimawol gootol ngol wara haa Qur'an, ngol ɗon mari maanaaji feere feere. A ɗon huujigol kam, fitina, a ɗon anndi ɗum fitina. Amma na ngar tawɗa fitina fuu, wi'a maana man fitina. Fatanul mu'minin ɗum fitina. Amma ko nufete haa to fatanul mu'minina, yangitiɓɓe mu'minin. Ɗo misaalu gootol. Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Innama amwalukum wa awladukum fitna." Falidhalika, Annabiijo sallallahu alaihi wasallam be sahaabo'en ɓaawo maako ɓe mbi, walaa mu'miniijo fuu koyna ɗon mooɓi dow fitina. Ɓe mbi mo noy? O wi o maran debbo, o maran ɓinngel, kanjum bo nder fitina ɗum woni. Idan, fitina ɗon mari ma ɗo misal, ndokkan misal deerɗiraaɓe, fitina ɗon mari maanaaji jur, amma haa siyaq garɗi haa suurawol Baqara, maana fitina haa suurawol Baqara, maana muuɗum shirku. Idan, shirku ɗum kanjum woni fitina deerɗiraaɓe. Yimɓe bo kaɓa paamana Jawmiraawo subhanahu wa, paamana diina maako, yimɓe mbolwa dow ittugo shirku man, lasta alayhim bi musaytir, walaa fitina haa maajum, luttugo shirku ɗum woni fitina. Taata yimɓe ngaylita diina Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Wal fitnatu, fitina, wo laataago shirkango Jawmiraawo, jooɗaago dow keeferaaku, akbaru, ɗum ɓuran mawnugo, min al qatli, diininta haɓgo nder lewru hormanteeru. Idan, aaya man ni kam ka laaɓi, jotta kam haa lorano heeferɓe man noy yaake maɓɓe woni. Jotta kam haa laataago haɓre man fe'ake nder lewru hormanteeru. Ɗo man ɗo, ɓe faamnugo ɓe woodi gedde maapindiije ɓe ngoni dow muuɗum, waɗan ɓe loro ɓe njaɓa goonga na? Ɓe njaɓata. Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Wala yazaluna", ɓe cendirta, "yuqatilunakum", ɓe ɗo kaɓa be mooɗon, ɓe fuu, non heeferɓe on be noone maɓɓe fuu. Heeferɓe ɓe zalla non laatiiɓe mushriki'en, be nanduɓe be maɓɓe woni Yahuda be Nasara. Ɓe fuu ɓe accata on, ɓe accata ɓillengo on dow diina mooɗon, hatta yaruddukum, sey to ɓe lorni on, an dinikum, on acci diina ka ɗo. In istata'u, ɗo ɓe mbi enɗam Allah kam. Wonɗo aaya man ka wi'no, "Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum." Aaya man darake haa ɗo, "Wa man yartadid", aaya man laatoto maana maaka laaɓɗum. Amma Allah waɗi tonngorde in istata'u, holli julɓe ɗum, Allah enɗoto ɗum. Kala no heeferɓe man kaɓri haa coftina yimɓe dow diina muuɗum'en pat, dabareeji be kindigaaji ɗi ɓe kuwata fuu, julɓe luttan dow diina muuɗum'en kam. Kanjum Allah wi, "In istata'u", to ɓe mbaawi. Holli ni kam ɓe mbaawata. To ɓii Aadama nyande iimanaaku meemi ɓernde maako, o faami Jawmiraawo tan woni deweteeɗo, goɗɗo waɗan mo ko watta mo kam fuu, amma waawata sanjugo Allah gooto o rewata. Idan, in istata'u, to ɓe mbaawi, jawaabu man ɓe mbaawata. Idan, be ɓe mbaawata man ɗo heɓoto yoga mon kam ɓe jaalo ɗumen. To mo ɓe njaali ɗonno nder Islaama, sotti nder maaka, lorani nder diina keeferaaku fuu, taata numa torran Jawmiraawo. Wa man yartadid minkum, koo moye fukkiti nder mooɗon, an diinihi, accani diina muuɗum, woni Islaama, fa yamut, o maaya, wa huwa kafirun. Bi maana haa ɗo deerɗiraaɓe, ɓe mbi Qur'an huuri uslubu, uslub bi maana laawol, bana toraago dow maako. A juulɗo, a ɗonno nder Islaama, acca Islaama, kuuca keeferaaku, ngeendam ma dow lesdi maayata, nafata, fa yamut, o maaya ɓuran. Wa huwa kafirun, o keefeero. Idan, ɗon ba do'a aaya man waddani, wato pukkitiiɗo. Fa yamut wa huwa kafirun, o maaya o keefeero, alhaali maako o keefeero. Kamɓe pukkitiiɓe ngurti Islaama, lori dow diina keeferaaku, fa ulaa'ika, ɓeya to, en mbolwu ɓe ɗon lortina haa tafsiru ɗum maane, deerɗiraaɓe. Man lafzu muuɗum huura haa yottaago wa huwa kafirun. Ɓaawo man Allah lori haa maana maagol. Maana maagol bo jam'u. Fa ulaa'ika, alhaali bo gooto wolwan. Asli man kam, fa huwa habitat amaluhu fi dunya wal akhirah. Amma wuttudu arandu huwani lafazu. Lafazu kam lafazu gooto, maana bo maana jama'aare. Jawmiraawo Ceniiɗo lorni maana, wi fa ulaa'ika, ɓeya to hufriiɓe, fukkitiiɓe, lorani keeferaaku, acci Islaama, habitat a'maluhum, kuuɗe maɓɓe ngirbi, e ɓe kuuno booɗɗe man fi dunya wal akhirah. Deerɗiraawo, haa ɗo ɗo aaya ka nder aayaaje caɗɗe. Ngam Allah wi ɓe ɗonno nder Islaama, ɓe ummi nder Islaama, ɓe kuucani keeferaaku. Allah wi ɓe maaya dow keeferaaku maɓɓe. Allah ɓaawo man o wi kuuɗe maɓɓe ɗe ɓe kuuwino bo ngirbi. Deerɗiraaɓe, yimɓe ɗon juula, ɗon cuumo, ɗon itta zakka, ɗon mo'ina ɗum pat ɗum kuuɗe booɗɗe, yimɓe ɗon toro haa Allah jaɓa ɗe. Amma na nder maaje na en anndaa ɗe en jaɓa, ɗe en jaɓaaka. Ɗee ɗo kam Allah jaɓi kuuɗe man non. Ngam kanjum o yirbini, to haa yirbina kam sey to jaɓaama. Allah jaɓnooɗo kuuɗe maɓɓe, ɗum yimɓe ma baynahum wa baynal jannati illa zira', fa yasbiqu alayhi alkitab wa ya'malu bi amali ahli nnar. Bi maana, kapakande famarde ɓurata zira' heɓa lutti hakkunde maako be aljanna, o waylito bindirgol maako aranol, waylita ɗaɓɓita mo, o huwa kuugal keeferaaku, o fukkito, o wujana keeferaaku. Idan, kuuɗe maako laatinooɗe booɗɗe fuu ngirbi, sadakaaji maako, zakka maako, suumaye maako, kala booɗɗi maako yo huuno pat Allah wirgi ɗum, o tawata ɗum laahira. Fa yamutu wa huwa kafir, na'am. Wa ulaa'ika, ɓeya to, ashabun naari, kamɓe woni yimɓe yiite. Naane bo en mbino ɓe tafsirul Qur'an ma ɗoɗen, kalimawol ashabu kam, to hawtaama be yiite kam, ɓe kam ɗum yimɓe nastoɓe yiite man ɓe nduumo. Babal man ka heɓata ko mbi'a goɗɗo man wurtoto. Kala ashab kam ngam soobaajo be soobaajo, be soobiraawo mum ɓe cendirta. Keefeero be yiite bo ɗum soobiraaɓe. Walaa wurtaago. To nasti kam, duumo khalidina fiha abadan. Loroɗen haa aaya man, deerɗiraaɓe, fa ulaa'ika habitat a'maluhum fi dunya, na'am. Wa man yartadid minkum an dinihi fa yamut wa huwa kafir. Goɗɗo fukkitake. Allah reen juulɓe, fe'ake goɗɗo fukkitake. Ɓaawo o jooɗake Islaama zamanu. O wurtake, o nasti keeferaaku. Imma yahudiya, imma nasraniya, malla ma warti laa diini, walaa diina fuu. O jooɗi fahin duuɓi ɗiɗi, kota joyi nder ton. Kadi bo o lori nder Islam. O ɗon nastata nder aaya. Ngam Jawmiraawo tongi ka, fa yamut wa huwa kafirun. O fukkiti, o maayi, o keefeero. O kam fukkiti, maayay keefeero. Silmi, lorti nder Islam, ɓe mbi kala booɗɗe maako ɗe huuno pat lorano mo. Juule maako ɗe o huuno, ɗe jaɓanooɗe, zakka maako, kala booɗɗi maako ɗi o huuno yeeso, o fukkito pat Allah lornana mo ɗi. Wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Allah fistata kaɓɓotiral kadi. O jaɓi kuugal ma kam, o jaɓi. To nyande a fukkitake, ngal ɓaare sera, ngal reena maaygo maaɗa. To wakkati a maayri dow keeferaaku, kiita maagal warti. E to o lorake dow Islam man bo, o tawta kuugal maako, kala ngal o huuno man pat, jaɓangal man ka fuu, mbarjaari maagal jokka bana o huuruno ngal. Ɗo tongorde nde ɗo, fa yamut wa huwa kafirun. Ɗo konngol aranol. Konngol ɗiɗaɓol, deerɗiraaɓe, pukkitiiɗo fuu kuugal muuɗum yirbi non. To o yiɗi o loro, konngol man konngol aranol ɗo, deerɗiraaɓe, mi soka wakkati nde o he'ata, wi'anɓe to o fukkitake, ɓaawo man o lorake, kuuɗe maako booɗɗe ɗon lutti ɗo, na hakkilo men ba mbarjaari tan bolwanmi ɗo. Ko ɓe nufoto ɗo, o lorataako hijja, hijjande wonde. Hijju maako mo hijjuno aran yeeso o fukkito ɗo he'ani mo. Konngol ɗiɗaɓol kanjum ka wi'a, to o fukkitake, kuuɗe maako mbirgi, o yiɗi o maaya dow keeferaaku, to yiɗi o loro nder Islam, to o lorake o hijja kesum pul. Ɗo sendi konnguɗi man. Jawmiraawo ceniiɗo, to a hoo'i zahiri aya kam, konngol aranol ɓura sembe, ngam Jawmiraawo ceniiɗo wi'i, "Fa yamut wa huwa kafirun." Konngol tataɓol, Jawmiraawo ceniiɗo wi'i Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, ummaatoore o wolwanta. Annabiijo kam watta ko o wi'ata haa aya man ɗo. O wi'i, "La in ashrakta la yahbatanna amaluka." An annaboojo am, wallahi mi hunorake innde am, wondo a hawtani yam, kuuɗe ma pat girban. "Wa la takunanna minal khasirin," a laatoto nder rusɓiiɓe. Allah wi'aay to a maayi dow keeferaaku. Ɗo famɗi deerɗiraaɓe, moodiɓɓe wiiɓe to o fukkitake ni o sendiri be boɗɗe maako ɗo, ɓe kujjori aya ɗiɗaɓa ngonka suratu Zumar ka ɗo, ɓe mbi kanka kan hollata wurtaago maako Islam ni kuugal kam ɗaɓɓotiraama. To wondo tonganno kuugal maako bonngal man ɗo, nden kam aya man tonganno. Noy kawtata hakkunde konnguɗi man? Mbi'en ayawol suratu Zumar ɗum aya makkiyya. Haa Makka ka jippi. Aya ngonka suratul Baqara bo ɗum aya madaninkeha, artuka be cakkitika hettake, nden kam aya ka ɗo laato kanka handinte dow ngonka suratu Zumar. Amma kaya kam, ko luttata haa maaka kam, haa ka wara kaya wi'e mutlaq, ɗo kam laawol aranol ngol. Laawol ɗiɗaɓol, mbi'en ngonka suratu Zumar walaa nasgo. Ngonka suratu Zumar mutlaq, ngonka suratu Baqara bo muqayyid. Bi maana kaya ɗon yoofano, nde ka yoofa haa Makka, ka wari haa Madina ka tonga. Ka waɗana tongorde. Aran kam, Allah jippinno kala ko moye fukkiti fuu, kuuɗe muuɗum girban. Allah wolwani annabiijo non, ummaatoore o nufoto. Ɓaawo man Allah jippini aya ka ɗo, wi amma je mbinoomi ko moye fukkiti, kuuɗe mum girbi go, sey to o maayri dow keeferaaku. Ndego ɗo man laatoto golle haa aya man bangi laaɓi, wallahu ta'ala a'lam. Ko moye o maayri dow keeferaaku man fuu, kuuɗe maako girbi, e loriiɗo bo kuuɗe muuɗum lutti, deydey ko o huuno boɗɗe maako fuu, Jawmiraawo hokkita mo. Mayruɓe dow keeferaaku man, ulaa'ika, ɓeya to, ashabun naari, kamɓe woni yimɓe yiite, hum no kamɓe, khaliduna, ɓe duumotooɓe, fiha, her maaje. Idan, ɗo ko sembiɗinta konngol bi'angol to o fukkitake, o lorake nder Islaama, kuugal maako ngal o huuno ɗon lutti. Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Innal ladhina", ɓen, "amanu", lismiiɓe iimaanaaku muuɗum'en, "walladhina", ɓen, "hajaru", ferɓe, ummi daga Makka, ngarti Madina, "wa jahadu fi sabilillah", ɓe tiɗɗini her laawol Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, woni jihaadi. Ulaa'ika, ɓeya to, yarjuna, ɓe tammoto, rahmatallahi, hinnaye Allah. Wallahu, Jawmiraawo ceniiɗo, ghafurur rahim. Aya ka ɗo, be aya artuka ko hawti ɗe kam, ɗum sahaabo'en ɓe nelal annabiijo ɓe njahani, ɓe kuwi boofol. Ngam haa ɗon woodi aaƴanɓe nder mushrikin wi on kufrake. Be laataago mooɗon on cekkiti lewru. Jawmiraawo wi iimaanaaku maɓɓe ɗon lutti. Ngam kamɓe ɗo, ko waɗi haa ɗo Allah wi, "Amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillah." Ngam suttanooɓe haa sektewal Abdullahi ibn Jahsh ɗo walaa ansarinkeejo haa maagal. Wonnooɓe haa jahaangal man ɗo cak ɗum muhajirinko'en. Annabiijo waɗi Madina. Ɓe o ummodi daga Makka o wardi, onon anndi Makka, onon anndi ɓiɓɓe Makka, onon anndi laabi ɓe tokkoto. Kamɓe o sutti o waɗi haa sektewal ngal o neli man. Nde ɓe ɗo kurri ɓe be wi'go on pukkitake be laataago on feƴƴini haɓre, pukkitake kana maana man, kuuɗe mon boɗɗe ngirbi. Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Innal ladina amanu", anndu ɓe nuɗɗinɓe, "walladina hajaru", kamɓe wolwanteeɓe sahaabo'en go. Ferɓe, "wa jahadu fi sabilillah", ɓe tiɗɗini laawol Jawmiraawo be yaago maɓɓe nder annabiijo ɗo, "ulaika", na kam mbi'oton ɗo, na ɓe pukkitake, ɓe kam "yarjuna rahmatallah". Ɓe kam ɓe ɗo tammo hinnaye Allah. E Jawmiraawo ceniiɗo bo, "wallahu ghafurur rahim", o ɗuuɗa jaafakiijo, rahimun bo o kinnotooɗo, boofol feƴƴingol man Allah maatini en yaafake ngol. Ngam sifaaji man tati fuu ɗo kawti haa maɓɓe, ɓe nuɗɗinɓe, ɓe ferɓe, e ɓe fuu ɓe tiɗɗiniiɓe dow laawol Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala woni jihaadi. Ɗo kalimawol tataɓol ngol wantata haa qawaidu tafsir. To kalimawol jahadu fi sabilillah wari haa Qur'an ka fuu, kaafahi wonan haa jahaangal man. Na non jahadu fi sabilillahi non, ngafakkaaji cooki on ɗon jiilo kam, ɗo kam na jahadu fi sabilillahi. Ɗo kam mustalahul Qur'an ɓe mbiyata ɗum. Mustalahatji Qur'an kam, ta yimɓe canja ɗum. Huwa ko yiɗi kam, ɗo kam na haɗata goɗɗo huugo ko yiɗi. Amma jahadu fi sabilillahi kam, ɗo kam to wari haa lafzul Qur'ani kam, ɗo kam ɗum jihaadi mo ƴiiƴam rufata haa muuɗum. Ɗo woni haa Qur'an, to woodi marɗo joote ɗo man bo, loro laarto Qur'anu man, laara tafsir je o tawata ko luuti konngol ngol ɗo. Ulaika yarjuna. Ko waɗi Allah wi ulaika yarjuna? Ko waɗi o wi'ay ulaika fi rahmatillahi? Ko waɗi waddi kalimol yarjuna ɗo, o fali hakkunde ulaika be rahmatallah? Ko waɗi? Ngam goɗɗo huwan kuugal, o ɗon joota foroy deerɗiraaɓe, ngal jaɓangal na ngal jaɓaaka. Janngo bo o huwa. To wonno ɓii Aadama nanino kuugal mum ngal huwi ɗo gootal man jaɓaama, to Allah jaɓi kuugal deerɗiraaɓe, jippini yerduye, ɓii Aadama yama ɓeeto. Kanjum waɗi enen kam ɗum maɓɓake ummaatoore sakitiinde, ɓaawo annabiijo en keɓata wi'eego radiyallahu anhum, ngam Allah anndi tampugo meeɗen. Sahaabo en ka Allah jippinɗo maɓɓe radiyallahu anhum, bi maana nde yerdi ɓe ɗon, nde jaɓi kuuɗe maɓɓe. Hada, kanjum woni maana man. Jawmiraawo ceniiɗo anndi ɓe lorataako bo ɓe ndammida haa kuuɗe booɗɗe, maati ɗum ɓe jaɓi kuuɗe man, yerdake ɓe. Amma tana maɓɓe kam, to Allah wi ɗum an bo kuugal ma jaɓaama kam, wonno yimɓe ɗo kuwani non ɗe jaɓaama kam, an maana yimɓe ɗo ndimmana ɗe balɗe. Ɓe noy to yimɓe mbi'aama ɗe jaɓaaɗe kam, innu hokku sadaka jurma, laara hoore mum woodi no yotti. Innu naafan jurma, laara woodi no yotti. Janngan Qur'an jurma, laara woodi no yotti. Mbooɗeengel ngel innu huwi fuu, laara kanyum bo woodi no yotti. E noy to woodi no sababu e tabbitinana ngel ma, kuugal man ngal jaɓaangal. Jawmiraawo ceniiɗo haɗɗini ɗum, huu kuuɗe boɗɗe kam, amma a ɓurata yarjuna, a ɗo tammo non. Heɓo to Allah jaɓa ngal, ɗum warta hinnaye, e heɓo to jaha tawa ngal, ngal jaɓaaka. Ko waɗi? Ngam yaama sharɗiiji maagal keeway. Ɓaawo man Jawmiraawo ceniiɗo tokkini kadi bo yas'alunaka. Ɓe ɗo ƴama sahaabo en, ɗo bo ɓe ɗo ƴama. Yas'alunaka anil khamri wal maisir. Ɓe ɗo ƴame anil khamri wal maisir e caca. Qul, wi, fihima, woni her maaji ɗiɗo ɗiɗi, ismun, zunuba, kabirun, mawɗo. Wa manafi'u linnasi, bo nafuudaaji bo woodani yimɓe har mbal man be caca man. Wa ismuhuma, zunubaaji gedde ɗiɗi ɗen, yargo mbal be fiigo caca, akbaru, ɓuran mawnugo, min naf'ihima, dilinta nafuuda maaji kanji ɗiɗi man. Aya darake haa ɗo. Wa yas'alunaka madha yunfiqun kam, ɗo kam ɗum kiita ngoɗka kadi, en lorano mo kam. Yas'alunaka, ɓe ƴamete, anil khamri wal maisir. Ko waɗi ɗi kurfindiri haa Qur'an, a tawata koyna ba haa ɗi ngoni fuu ɗi ɗon ngondi. Khamru be maisir. Yara mbal, fiya caca. Kanji kam, ɗi cendirta. Yaran mbal ni fiyata caca kam waɗata. To yari mbal kam fuu, fiyan caca. E to fiyan caca bo ragare yaran mbal. Kanji kam, ɗum deekiɗɗiraaji, ɗi cendirta. Yarata mbal ɗo fiya caca, reen, tammi yaroygo mbal. Yaran mbal fuɗɗay fiigo caca, tammi fiigo caca. Ɗi cendirta, Allah hurfindiri ɗi, sahaabo en ngari ƴami. Woɓɓe mbi, Umar ibn al-Khattab, hadith fi Musnad al-Imam Ahmad. O wara ƴami Annabi sallallahu alaihi wasallam. O wi'ata, ya Rasulallah, huunde wi'eteende mbal nde ɗo kam, hande ɓii Adama yara nde. Annabiijo sallallahu alaihi wasallam, ɓe mbi waawan jaabaago mo. Tiɗɗinaaki non jaabi mo. Jawmiraawo ceniiɗo wari, hurfindiri mbal bo be caca. Ndaa ko ƴama kam, amma Allah wari hurfindiri caca ɓaawo ɗon, wi, qul, wi ya Rasulallah, fihima ismun kabir. Fakat non woodi zunuba mawɗo woni haa nder mbal man be fiigo caca man. Amma bo na woodi nafuudaaji ɗon bo haa mbal be ɗumejum, be caca man. Zunuba kam walaa haaje deerɗiraaɓe. Zunuba kam anndaaka laaɓka haa yargo mbal man be fiigo caca man. Amma e nafuuda ɗume woni haa mbal deerɗiraaɓe? Nafuuda kam, sippooɓe ɗam ɗo keɓa ceede. To ɗum nafuuda, ɓe cippi ɗam, ɓe keɓan ceede be maajam. Nder nafuuda haa ɗon, ɓe mbi wakkati goɗɗo yarata ɗam ɗo, lakasɗi maako pat o woyta ɗum. O yi'a hoore maako ba laamiiɗo. O walaa teddeenga dow nafsu maako sam, mettam ɓeramji. Bal ma fuɗɗinta ɗam woɓɓe yargo ɗon, ngeendam wonnorto ɓe. O wi'a haa ino de'itina hakkilo muuɗum. Bi maana haa o soyna ngo ɗo woni kadi haa no de'itina ngo. Ngam to ngo sotti ɗo, ngo numata lakasɗi gannooɗi ɗum. Huunde maako timmi, o yara mbal, o woytan, naawɗi jawdi maako timmi. Almuhim, goɗɗo maayri mo, o yara mbal haa o woyta ɗum. Ko nanndi ban ɗo, ɗo man ɗo ɗum manaafi, Allah sammani ɗum manaafi. Ɗo kam gal jiya mbal. E ɗume woni haa gal jiya caca bo? Manaafi o, a yaari a fiyi bo 100, a heɓi million re na, no? Bor 900 waɗi meere. A torraaki a yaray bone joonde woore, a ummotake bor 900 riba. Manaafi, ɗum nafuuda. Nder ɗon man, nder nafuudaaji gonɗi haa ɗon man, ɓe mbi ceede man goɗɗo man hulataa majjingo ɗe. Ceede piiraaɗe caca keɓa, wurtingo ɗe waɗa haajeeji saaho yimɓe koyɗum. Ɗe o yari bone, o fii baanewo e lesdi, o remi ɓenndi, ɗen man wurtintaake be koyɗum. Ɗo bo ɗum manaafe. Ɗo ɗo derɗiraaɓe woni ɓe mbiyata manhajul Qur'an. Qur'an deftere adiliire. Bi maana huunde nde hallunde, Allah wi ndaa ko woni haa maare kam. Amma Allah lori ɓaawo man wi, wa ismuhuma, zunubaaji maaji kanji ɗiɗi mbal be caca man ɗo, ɓuran mawnugo jininta min naf'ihima, de dinta nafuuda hon ko min limtani on woni nder mbal man. Ɗo ɗo derɗiraaɓe, qira'a ngoota nder qira'aaji. Qira'a ɗiɗaɓa bo, yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ismun kathir. Ismun, zunuba, kathirun ɗuɗɗo, kabirun kam mawɗo, kathirun bo ɗuɗɗo. Qira'a man bo mutawatira, Hamza janngiri be qira'a man. Ismun kathir. Ko waɗi ismun kathir? Ɓe mbi to o yari mbal ɗo, gedde luttuɗe fu ngaran fe'o dow non kadi. O fiyan caca go, huunde ma buuti o hoo'an, o waran hoore, gedde pat o waɗititto ɗum, o njeenan ɗi pat o waɗan ɗi. Idan, qul fihima ismun kathir, bi maana zunuba maajum kathirun ɗuɗɗum. Caca man bo kadhalika. To goɗɗo fii caca, derɗiraaɓe, ɓaawo fiigo caca kam, wiigo mo ta nyaam haram kam, fiyoowo caca kam, wolwango ɗum haala haram kam, a lorni boliiɗe ma ɓaawo. Ngam naane ma, ɗum baabol ngol o maɓɓitani hoore maako, gedde luttuɗe bo pat o waɗititto, ngam fiyoowo caca ɓe mbi hulataa haade Allah ko ndeye. Idan, gedde ɗuɗɗe o waɗititto, laato ismun kathir. Laato zunuba maaɗa kathirun ɗuɗka. Qira'aaji man ɗiɗi fuu, maana maaji koyɗum saɗay. Ɓaawo man Jawmiraawo ceniiɗo, ɗo woni dammuɗum dow masala mbal, derɗiraaɓe, to en ngiɗi haa njajjinen ka. Nde ɓe ewni Umar ibn Khattab, aaya ka arti jippaago haa mbal. Ɓe janngani mo ka, kama fi Musnad Imam Ahmad. O ummi o wi, Allah am wanginan min wangaram ma laaɓka dow kiita mbal. Jawmiraawo jippini aaya ngonka suratul Nisa. Ya ayyuha alladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Ni kam ɓe ɗon njara mbal. Aaya ka jippi ɗo ɓe accay yargo. Allah maaki ni non. Ɓe mbi jippaago aaya ɗo, derɗiraaɓe, waɗi woɓɓe nder sahaaba en acci yargo. Wakkati man ɗo ɓe ɗon juula de, derɗiraaɓe. Ɓe ɗon juula, ɓe ɗon cuumo, amma ɓe njaran mbal bo. Banni shari'a man wano, derɗiraaɓe. Woodi maayɓe dow non bo. Ɓaawo man Allah jippini aaya ɗiɗaɓa suratul Nisa, Allah wi, njare kam, amma wakkati juulgo ko yargo walaa. Warti goɗɗo warta esha'i, wartira be ngulku mum, yara waalo. Ɗo wuyki, haa subaha finta. Nasta juulde muuɗum huykititɗo. Allah wi, ta taɓa ɗon juulde ɗon wuyki, ɓe ɗo ɗowani Jawmiraawo deydey no wi. Wakkati ji ɓadotirɗi hakkunde zuhra be asra ɓe njarata, ngam wakkati man famɗi, to goɗɗo wuyki wuykititta. Ɓe njarata. Hakkunde mangariba be esha'i bo yaratako, pamaru. Hakkunde mangariba be esha'i bo yaratako, ni kam sey ɓaawo esha'i man non. Ɗo bo, aaya man nde ka jippi ɓe janngani ka Umar, Umar wi, ya Jawmiraawo am, wanginan min wangaram ma laaɓɗo dow mbal. Marrare ɗiɗaɓre, ɓaawo man Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala jippini, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu. Jawmiraawo ceniiɗo wi, mbal be fiigo caca, be laarnugo, be ko nanndi e muuɗum, wal azlamu, ɗum dammuɗum mi rammin ɗum kuri, bi maana ɓe ngaɗanno, ngol ɗo ma a heɓti, ngol bo a heɓtaay, ngol ɗo bo fuɗɗiti, ɗi tati. Ɓe ngaɗi ɗon nder ɓaaru, ɓe ndimba ɗi ni, ɗum laarnugo tamaman. Bana yimɓe ɓe ngaɗata kalkal, bi maana ɗum laarnugo. To o dimbi kuri man ni, to ngol ɗo wurtake ma, dow huunde man waɗan ma, to jahangal o dilla ngal, to ɗum debbo o ɓaŋa mo. Ko yiɗi waɗgo fuu o waɗa. To ngol bo wurtake mi ta waɗa ma, o acci. To tataɓol wurtake, o fuɗɗita dimbugo ɓaaru man. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu, rewgo labbi man, wal azlamu, be laarugo yaake jum be kuri man fuu, rijsun, ɗum kuuje coɓɗe, min amali shaytan, ɗum kuuɗe shayɗan, fajtanibuhu, Allah wi ndayte ɗum marrare woore non. Allah hawti ɗum. Idan, nde aaya man jannga haa ragare maaka, Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Fa hal antum muntahun?" Umar ibn al-Khattab wi, "Intahayna ya Rabbana, intahayna." Min kempini, min kempini, mbal haɗaama, haɗre ragareere, ummatoore acci yargo ɗam, ɓaawo ɗon jarno ɗam fuu ɓocci 80, woɓɓe bo mbi ɓocci 40, dammuɗum o ɓocceteeɗo, ngam naane ma ɓe mbi ko waɗi, to goɗɗo fewani goɗɗo o wi wayne njeeni. O wadda seedooɓe tato kawta be maako, ɓe cifo wakkati non man hawtiri be debbo man. To laatake ɗon man o waɗay ɗum, ɓe ɓocca mo ɓocci 80. Jarɗo mbal bo, naane ma raytan. Wolwan samman haalaaji bana kaadanɗo goɗɗo raytirta, samma ɗum haala wi'a wayne njeeni, a haali jeenay. Ɓe kawti ɓe ɓocci maɓɓe 80, 80, kuugal nanndugal ɓe kuwata. Ɓe mbolwan haalaaji ɗi ngalaa asli, kanjum waɗi kanko ɓe ɓocca mo 80. Amma ɗon nder konnguɗi moodiɓɓe, tabitina sahaaba'en ɓoccugo ɓocci 40, ɗum man ɗum huunde tabitinde haa shari'a, walaa mushkila haa maajum. Ɓaawo man Jawmiraawo ceniiɗo wi, Ɗo woni dammuɗum, deerɗiraaɓe, dow masala mbal, yimɓe ngatana ka hakkiilo, e deerɗiraaɓe, laabi no mbal ɓesdorto haa nder ummaatoore, watane hakkiilo. Mbal ɗo, to a ɗo wolwa banni, goɗɗo ummake haa ɗo fuu, o numa maɓɓititgo paali ɗo kanjum wolwante. Be tramol fuu nasta ton. Na Allah harmini ɗo, harmini wato zaati huunde. Woodi ellayel woni haa mbal ɗo, innde maagel wuykingo. Kangel ngel ɗo dow maagel shari'a mahi. Kala ko wuykinta fuu, karam on. Wa illa Qur'aanore ɗo heɓata nde huwa daga wakkati zaman Annabiijo waddugo jotta. Wato ellaaji on njaarete haa kiitaaji, deerɗiraaɓe. Kala ko zaman wurtinani yimɓe, to a hooƴi ɗum, a huutiniri ɗum, a soyan be hakkilo maaɗa, a soyan hakkilo maaɗa, ko waɗen ɗum haa mbal, kiita mbal ɗum hokkete. Ɓaawo man laataago ɓanndu ma jartoto, a nyallan huugo a somata, ko nanndi e muuɗum, ɗo kam pat dammuɗum nder huunde wuykinoore, kiita man ɗum kiita mbal, ɗum hewtine be mbal man, ellel gonngel haa ɗon man, e ɗumanore, e hiitinire non. Woodi hoynanɓe, ɓe mbi'a kininje laatotooɗe jartanɗe ɓanndu. Ɗe kam taa ɗe kewtine be mbal, ɗe kewtine be ɓoocam. Ɓoocam woni dibinooje, ɓe ndufana ɗum ndiyam, faɓɓata, bana jus ɗum wa'ata. Hooca ndiyam man yara. Malla bo inabooje bo, ɗen man bo kecce man be jorɗe man fuu, huunde anndaande ko jotta to goɗɗo yiɗi waɗan ɗum, waɗana ɗum ndiyam, to neeɓi seɗɗa hooca yara. To ɗum faɓɓay kam, a yaran ɗum bana jus, amma to ɗum jooɗake ɗum faɓɓi, ɗum wartake bana mbal kalkal. To a yari sey wuykugo. Woɓɓe mbi hoora kiɗinje gurtuɗe ɓaawo ɗo haa ɗo. Amma deerɗiraaɓe, hoorugo ɗe haa mbal ɓuran, ngam bononda ko ɗe ngaɗata kalluɗum haa hakkilooji yimɓe, wuykere man ɗon haa maaje, hewtingo ɗe be mbal, ellel gonngel haa mbal man ɗon haa maaje, hawtugo ɗum ɗe ɓuran. Ɗo woni pamarum man, yimɓe paddo dammuɗe mbal man, taa ndokka calaaje muuɗumen huurooɓe mbal man, taa ndokka mootaaji muuɗumen huurooɓe mbal man, taa ta kuuda be huudooɓe be mbal man, ndaytina ɓe haa ummaatoore, ɓiɗɗa ɓe. Almuhim, to yaagal jiya teenugo, to a anndi a teenan ɓiya, ndaa o ɗo jaroowo mbal, taa hokku mo ko woodi jogaade. Almuhim, dammugal man ngal ɓiɗɗe haa yimɓe ndayto geddal maapindiwal woni yargo mbal, deerɗiraaɓe. Ɓaawo man Jawmiraawo ceniiɗo wi'i Annabiijo, "Wa yas'alunaka", kadi bo ɓe ƴamete, "Maadha yunfiquna", ɗume ɓe nafkata? Jawdi kam ɓe ɗon jogi ɗum, amma deydey ɗume, noy ɓe ngurtinirta jawdi man? Allah ceniiɗo jaabi Annabiijo man, wi'i ɓe, "Qulil afwa", wi'i ɓe luttuɗum ɓaawo haaje mooɗon. Bi maana naa ko marɗa fuu ndokkata. Bi maana aslan kam, to a heɓi huunde kam, hoore ma kuwana nde. Ko woni hoore ma bo, deerɗiraawo, naa hoore ma an on. Ɓii Aadama fuu feere mum no ɗo dari ba lekki bantaayi kam waɗata. Ɓaawo ma ɗum, a maran teeɗirɗaawo, a maran ɓikkon, a maran baaba, a maran daada, a maran bappa, a maran kaawu, lenyol ɗon yaaji. Ɓee ɗo man fuu ɗum yimɓe en caalinooɓe aayaaje, ɓe ɗon mari hakke haa nder jawdi maaɗa man. Deydey fodde no shari'a waddi, imma to ndongu ɗum yottoto, malla bo caahu maɓɓe be sadaka dow maɓɓe. Idan, Allah ceniiɗo wi'i, amma taa ndiwa hoore ma, qulil afwa, ko lutti nder ɓaawo waajibiiji ɗo konngol. Konngol ɗiɗaɓol, wa yas'alunaka madha yunfiqun, qul wi al afwa. Ko lutti, bi maana pamarum. Konngol ɗiɗaɓol mbi al afwa pamarum. Konngol wi pamarum ɗum, bi maana taata kooƴa ko marɗa fuu ndokka. Lutta a cooko ɓaawo man an bo nasta rookaago yimɓe. Al afwa pamarum. Amma konngol ngol ɗo, deerɗiraaɓe, to haa hoo'a ngol feere maagol non fassara ngol ɓuran kam ngol tampan. Amma to hawti ngol be aranol, ngam to a hoo'i an ɗum maaɗa kam, ko luttata wartan pamarum. Idan kanjum man dokkata. Ni kam, maana luttuɗum ɓaawo haaje, kanjum hokkete, nden kam ɗum laato konngol man ngol gootol ɗi cendindiray. Qulil afwa. Moodiɓɓe mbi, aaya ka ɗo yeeso zakka shar'e. Amma caahiɗum, ka ɗo lutti dow zahiri maaka, ɓii Aadama wurtina sadaka an zahri ginan. Bana Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, dow o ɗon jayniti. Amma goɗɗo boorowol marɗa, kanngol ngol cefnirta, a itti ngol a hokki ngol sadaka. Debbo ma waalan gude, ɓikkon maaɗa nyaamay, a waɗay kuugal bongal, sadaka maaɗa man nga jaɓataake, ngam nyaamnugo yimɓe saare ɗo, kanjum wonno waajibi maaɗa. A wi'a accidi ɓe be Allah non, an kam, boorowol man a yaari ngol babal feere, kamɓe bo ɓe ngakkalno Allah. Jeyi babal njaata man bo, an bo wakkalnane Allah, accu boorowol man haa saare. Ngam fuu ɗum deeɗi, anndu ma wooru, saare bo deeɗi ɗum ɗiɗalɗa. Ɗi fuu a wi'i ɗi ngakkalno Allah, a hooci boorol maaɗa, a waati a jiiba ma, a dilli babal feere, haa nyaamon haa ton man. Ɗum fuu ɗum wakkalnaago Allah kam, reedu wooru wakkalno Allah na ɓuran ndimita deeɗi luttanɗi saare jowi, jeego. Ɗo deerɗiraaɓe, ɗum ɗo woni soynde faamgo diina. Yimɓe kuwan huunde, amma bi maana goɗɗo ɗon numa sefeere nga sefnata yaarana debbo mum be ɓikkon mum ɗo, o numa ɗum huunde waato woowaande non. Bana to ɗumani a yiɗi ngiiwoɗa, to a yiɗi canja limce maaɗa, ko nanndi e mum huunde giɗaade no, to a yiɗi ummoɗa ɗon njaha luumoore, to a yiɗi jooɗa saare, ɗum huunde giɗaade ma. Ɗo ɗum dewal nder dewe, deerɗiraaɓe. ɗum dewal. Sefnango saare ɗo ɗum dewal nder dewe. To wonno diina man faamanoka kam, goɗɗo ummataako yangita ummaatoore wonde nder saare nde ɗo, be wiigo kanyum dilli haa yaha huwa kuugal gongal, kamɓe bo ɓe njara bone. Qulil afu, bi maana haa ko lutti haa maral maaɗa, kanjum ndokkata sadaka. Amma naane ma ngol boorowol, kangol marɗa, ndokka ngol cefnangol haa saare. To a yiɗi ta nyam jooɗa saare be maɓɓe, an kam haɓɓu reedu ma, wala muskila. Ɗo kam na an mari reedu maaɗa, amma kaɓɓa ɓiɓɓe yimɓe haa nder saare, an bo kaɓɓa booro maaɗa, jogoɗa boorowol ndilla kam. Ɗo kam deerɗiraaɓe, to goɗɗo wi ɗum diina, to goɗɗo wolwi dow maaka bo, ko ɗo kam diina dow yimɓe fuu dow maajum ngoni. Sey to yimɓe fuu ngarti ɗon njara mbal kam, njara mbal be maɓɓe na. Shari'a kam lutta shari'a. Giɗɗo huugo haala koye mum bo huwa haala koye muuɗum. Wala talbisul haqqa bil batil. Goonga, goonga. Fewre bo fewre. Idan, ɓii Aadama to nafkan, nafka ɓaawo jaynitaare. Ko cefnata bo annda nder diina ma woni. Ɗo woni misaalu gootol ngol kolluɗen, yas'alunaka qulil afu, ko lutti ɓaawo haaje. Bana ngiiɗon Allah wolirani on kiitaaji dogguɗi haa aayaaji caaliiɗe ɗo, ni yaake maako woni be ummaatoore nde o woni, nde o tagi. Kadhalika, banni, yubayyinu Allahu lakum, o wanginanta on al ayati, aayaaje. Aayaaje laaɓɗe, ɗe ngalaa wirndam ma, kiitaaji maaje bo laaɓɗe. La'allakum, ko waɗi ɗum, tatafakkaruna, ngam miccitooɗon, numon. Fi dunya wal akhirah. Numon har duniya be lahira fuu. Galiban, ko jarribi goɗɗo wi'an ɗo fassira Qur'an, ngaddana mo aaya ka ɗo wi'a mo no Allah wi goɗɗo numa har duniya, numa be lahira. Lahira bo woodi numgo fahin na? Kanjum woɓɓe nder janngooɓe mbi'a, to ɓe ɗon jannga aaya man, to ɓe ngari haa ɓe mbi'a, "Kadhalika yubayyinu Allahu lakumul ayati la'allakum tatafakkaruna fid dunya." Ɓe ndaro haa ɗo. Ɓaawo man ɓe mbi'a, "Wal akhirati", ɓe jokka aaya man. La, la, la. Aaya kam ba wa'i non. "La'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah." La'allakum tatafakkarun, on ciftoran, on ngaazitonorto, on numan dow yaake duniya. Noy yaake maaru wa'i? Jotta ɗon, ɓaawo man walaa ɗon. Jotta woodi, ɓaawo man woodaa. Jotta derke mawni suɓɓi, ɓaawo suɓɓi naywi, naywi mayne maayi. Yaakeeji ɗi on numan dow maaji. Ɗo woni ka tatafakkaruna fid dunya wal akhirah, numanon lahira bo. Darode darngal waɗi, wayne dilli saare aljanna, wayne bo dilli saare yiite. Kuugal ma waynewal Allah tammi ƴamtaago ma ngal, wayne a kuuɗo waynewal ɓe ndarne dow maagal, keɓta ngal a kuuɗo ngal, keɓta nyalaade man, keɓta leryel man, numanon ɗiɗo. Idan, aaya man dow zahiri maaka ka woni. Tatafakkaruna fid dunya wa tatafakkaruna anil akhirah. Bi maana, numanon ɗi ɗiɗi fuu. Idan Jawmiraawo wanginan on aayaaje, ngam numanon laabi man ɗi ɗiɗi fuu, duniya man be lahira man fuu, duniya ma har famɗugo muuɗum be yaawugo reego muuɗum, lahira bo welgo muuɗum be duumaago muuɗum. Kadi bo wa yas'alunaka. Ngol ɗo woni nayaɓol haa yas'alunaka. Wa yas'alunaka anil yatama. Ɓe ɗon ƴame anil yatama, kiitaaji wondugo be atiime'en. Qul, wi ɓe, islahun lahum, boɗɗinanki ɓe, khayrun, kanjum woni khayru. Wa in tukhalituhum, qul islahun lahum khayr. Wa in tukhalituhum, to on jillotiri be maɓɓe, bi maana on nyamdan be maɓɓe, jawdi maɓɓe on kawti ɗum be jawdi mooɗon, on pilanan ɓe, on ɗon aynani ɓe, ɗon man bo fa ikhwanukum, ɗum deerɗiraaɓe mon atiime'en man. Aaya ka ɗo, ka jippi ɓaawo aayaaje goɗɗe aarti jippaago. Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Innal ladhina", anndu ɓen, "ya'kuluna amwalal yatama", nyaamooɓe jawdi atiime'en zulman, innama ya'kuluna, ɓe ɗon nyaama, fi butunihim, deeɗi maɓɓe, naran, yiite. Wa sayaslawna, sey si ɓe tammi wuldeego, sa'iran, yiite sa'iroye. Wakkati aaya ka jippi, ɓe mbi kala marnooɗo atiimejo haa saare on pat yehi, wurtini, jo'ini sera, itti, maatini yimɓe saare, to ɓe ngaɗi nyaamdu, ngaɗane mo nyaamdu maako feere maako. Nyamdeego wala, min nyamdata be maako. Jawdi maako kawtuɗo ndi, saabu on pecciti ngurtini. To jawdi maako daro feere hawtata be jawdi laatiiɗo wakiiliijo maako. To ɗo man ɗum teddi dow maɓɓe, ɓe kultuni ɗum. Ngam aaya caatuka, deerɗiraaɓe, ɗo kam marnooɓe iimanaaku na ba zamanu meeɗen ɗo. To baaba ɗon mari jawdi, to wi ma waɗete wakiiliijo ma, ceyanoɗa ka, ngam anndi ko kaɓɓuɗa waɗgo ɓaawo maaygo maako. Ɓe kam, be mujarrad aaya man ka jippi non, ɓe wonnooɓe haa maɓɓe, ɓe njehi ɓe ngayliti yaakeeji maɓɓe. Jawmiraawo ceniiɗo, ɓe ngari ɓe mbi annabiijo, ndaa aaya jippi ka ɗo, gendal be ɓe ɗo sali. Aaya ka man wari wi ɓe, "Qul islahun lahum khayr", wo'inanki ɓe, aynanki ɓe jawdi man, soynde toonyaaki. Be aaya ɗiɗaɓa ngari ka jippi ɓaawo ɗo man, wonka suratul mani, haa suratul Nisa man, Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Wa man kana ghaniyan falyasta'fif." Kadi Laatiiɗo jeeɗiɗo nder mon kam, nangto taa meema jawdi yatiime'en. E wa man kana faqiran bo, falyakul, o nyamra bil ma'ruf. Bi maana a talakaajo walaa ko marɗa, ɓe keetini ma jawdi yatiime'en, deydey ko koo'ata haa nyalaade, ɗum booro bee reeta he'ata sefeere maaɗa, na ngam jotta kam ɓe ardini ma million 20, ngartira sefeere ma bo 10. Cefna koo'a deydey ko cefnirta booro bee reeta. Kanjum ɗum woni dagiiɗum. Ɓaawo man to a ɓesdi suki 50, Allah hiito a nyaami haram. Idan, qul islahun lahum, wo'inanki ɓe khayrun, boɗɗum. Idan, nyamde bee maɓɓe, njarde bee maɓɓe, ngaɗe jawle maɓɓe nder jawle mooɗon, pile, ngaatane ɗum hakkilo, riba, aynane ɓe riba maɓɓe, jawle maɓɓe ɓesdo, ɗo woni ko woni kanjum. Wa in tukhalituhum, to on jillotiri bee maɓɓe, fa ikhwanukum, ɗum deerɗiraaɓe mon. Amma kadi yama, mbi'a yo, oho, min kam mi faami banni, mi hawtanan jawdi am bee jawdi maako, booro 100 may marɗa, atiimeejo bo jawdi muuɗum millionre, a hawti booro 100 bee millionre haa pilon. To on keɓi riba booro 500, cendon reeta bee reeta. Wallahu, Jawmiraawo ceniiɗo anndi, ya'lamu, o ɗon anndi al mufsida, bonnoowo, min al muslih, ardiniiɗo bo'inoowo. Bi maana, marɗo millionre ni, hoo'a booro 150, an bo 100 koo'a booro 150 kam, ɗo kam, filu man bo yahay. Ɗo kam go'o. Ɗiɗaɓol man, wallahu ya'lamu al-mufsida min al-muslih. Allah ɗon anndi har heefindiiɓe atiime'en, on bo'inananɗo atiimeejo, wonɗo ko ɗon jogi jawdi mum, jawdi man o ɗon huuwa bee maari haa ndi re'i ndi timmi, heɓoto deerɗiraaɓe. Filu jawdi innu bona innu ɗon fila haa ndi taƴa. Innu ɗon jogi jawdi maako man ngam haa ndi ɓesdo, ɓaawo man masiibo fe'ake dow maari ndi re'i. O mawni, ɓe mbi'a mo, ndaa wayne bappa ma ɗo, kanyum ɓe baaba maaɗa ɗalno jawdi haa junngo mum, bappa ma majjini jawdi. Amma Allah anndi, walaa na a toonyi, a huuwi bee maari ba jawdi maaɗa kuuranoɗa bee muuɗum, alhaali masiibo jippini tawi. Wallahu, taata ɗum, kan, an a nastataa nder jangirteeɓe. Wallahu, Allah ceniiɗo anndi, ya'lamu, anndi al-mufsida bonnoowo, min al-muslihi deydinta bo'inoowo. Walaw sha Allahu, wondo Allah yiɗno, o muuyino, la a'natakum, o sannananno on. Woni sannango on, a talakaajo, jawdi atiimeejo ɗon wondi bee maaɗa, amma taa meem ndi. Sey ayna ndi bo, ɗum ɓii deerɗa, no ngatta? Na walaa goɗɗo feere ayni nde, sey an man. Wonde to ni man waɗino, ɗum teddeenga deerɗa men. Ndaa jawdi a ɗon jogi a meemataa. Amma Jawmiraawo ceniiɗo wi'i, wa man kana ghaniyan falyasta'fif, wa man kana faqiran, laatiiɗo talakaajo bo, o nyamra mbooɗeenga. Jawmiraawo ceniiɗo ɓaawo man o wi'i, ko waɗi Allah shar'i kiitaaji ɗi bee hikmaaji caaliiɗi ɗo? Inna Allaha, ngam no Jawmiraawo ceniiɗo, azizun, o jaaliiɗo, hakimun, o goniijo, o anndi wakkati haandi jogoɗa jawdi atiimeejo nyaama her maari, e o anndi wakkati haandaay jawdi atiimeejo meema ɗum bo. O waɗan huunde fuu deydey nokkuure haandi waɗeego. Kadi deerɗiraaɓe, ɓaawo ɗo, atiime'en ɓee ɗo, nder maɓɓe rewɓe ngonan. Baaba maayi, o atiimeejo, duuɓi maako 7, 10, o roni jawdi. A yi'i ba oo ɗo ɗon maran client te'ooɓe. Jawmiraawo ceniiɗo fenindiri aaya man bee tokkotooka, "Wala tankihul mushrikati hatta yu'min." To o keefeero, atiimeejo man o laatake o keefeero, o roni jawdi haa baabiraawo maako kam, "Wala tankihul mushrikati," taata te'e hawtanooɓe Jawmiraawo ɓe hatta yu'minna, haa ɓe nuɗɗina. Sey to ɓe nuɗɗini. Bi maana, laataago maako ngam o woodi jogaade ko nanndi bee muuɗum, waɗataa ngam man te'a mo to o laatake o mushrikinkeejo. Aaya ka ɗo ka howan wakkati seeɗa, ndaaren nder ko Allah mo dow maaka. Jawmiraawo ceniiɗo, bee aaya ka o shar'iri, juulɗo te'ataa keefeero. Heeferɓe bo ɗon mari noone ɗiɗi. Gooto kam, majusinko'en ɓen, tanaa jawmu'en deftere, dammuɗum man tanaa jawmu'en deftere, ngam ɓen bo ɗon mari noone juuɗɗum, en mbi'en cennan ɓe, woodi rewooɓe masalan naange, woodi rewooɓe lewru, woodi rewooɓe na'i, woodi rewooɓe faatuuji, woodi rewooɓe seyɗangel bee hoore muuɗum, woodi rewooɓe buubi, ko walaa ko rewaaka haa duniyaaru, deerɗiraaɓe. Almuhim, ɗum fuu kamɓe kam kiita maɓɓe ɓe ngalaa diina, non innde maɓɓe. Non nde ɗiɗaɓre bo, Yahuuda bee Nasaara. Ɓen kam asli diina ɗon, amma ɓe canju ka. Allah haa wi taa te'e al-mushrikati hawtanooɓe mo ɗo, konnguɗi ɗiɗi. Hal ko Allah nufi kam, tanaa marɓe deftere, kamɓe ɓen aaya man nufi haa ɗon feere mum na? Ko waɗi ngam aaya Suratul Ma'ida kam, Allah dagnani juulɓe ɓe te'a debbo laatiiɗo Yahuudaajo malla bo Nasraninkeejo. Nden kam, wala tankihul mushrikati, taata te'e mushrikinko'en laatiiɓe tanaa jawmu'en deftere. Idan ɗum wolwana mushrikinko'en luttuɓe, deerɗiraaɓe, fortugo kosɗe ɗo, huunde man mi wolwi ɗum ko ɗuuɗi, to goɗɗo fortan kosɗe mum loro ɓaawo. Wala tankihul mushrikati, taata te'e hawtanooɓe Jawmiraawo, hatta yu'minna, haa ɓe nuɗɗina. Idan, goɗɗo on o laatake o rewata, bi maana o walaa deftere, naa ɗo Yahuudaajo, naa o Nasaraanikeejo, debbo man no o woodiri fuu. Dammuɗum deerɗiraaɓe non, haa keɓtiren ka haa men ɗo kam, o yahata mission. To o yahata mission ni, o walaa diina. Oo ɗo kam no o yotti no o wooɗiri fuu, o te'ataake. O yahataano mission, ɗum collègue maaɗa, masalan, on kuudan babal kuugal ko nanndi be mum, on pildan ko nanndi e muuɗum, nden jotta kam mbi'a mo ngewtidon. To on ngewtidi, mbi'a mo diina amin ɗo dagni goɗɗo te'an debbo nasaraajo, bi maana gonɗo haa diina nasraniya. O wi'a nden kam mi fuɗɗan yahgo mission. Ɗo kam ko te'a bo ɗum majusinkeejo te'ɗa non. Ngam ɗum lunguwol ceekɗon, ɓaawo man o accan yahgo mission man, ngam o walaa anniya rewgo Allah be diina nasara. Naa o wolwana gonɗo nder diina man, tabitiiɗo nder maaka woni Yahudiya be Nasraniya man, aya ka ɗo deerɗiraaɓe fistugo ka ɗuuɗan seeɗa. Dammuɗum man, ɓee ɗo man ɗo rewɓe wonɓe Yahuda, nder Yahudinkaaku, nder be Nasraninkeeku, ɓee ɗo dagoto juulɗo te'a ɓe. Goɗɗo wi'a ƴamol. Allah wi ay haa ayaaje ɗuuɗɗe, sifi Yahuuda'en man be Nasraninko'en man fuu ɓe ɗo kawtana mo na? Kamɓe boo na ɓe nastan haa ɗo. Jawmiraawo ceniiɗo wi haa dow Yahuuda'en, "Wa qalatil yahudu Uzairun ibnullah. Wa qalatin nasara al-masihu ibnullah. Dhalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl. Qatalahumullahu anna yushrikun." Jawmiraawo ceniiɗo naali ɓe no ɓe kawtiranta ɗum. Yahuuda'en ma mbi Uzairu ɗum ɓii Allah. Nasara'en boo mbi Annabi Isa ɗum ɓii Allah. Ɓe fuu ɓe kawtani Jawmiraawo. Shirku kana waɗi. Jawmiraawo ceniiɗo wi, Allah naali ɓe, noy ɓe kawtiranta ɗum. E noy aya ka ɗo ka wurtidirton nder maɓɓe, mbi'on Yahuudaajo be Nasraninkeejo, kañum kam rewɓe man a te'an ɓe to a juulɗo, mbi'en mo aya man ka nufaaki ɓe kamɓe. Aya, malla boo, ɗo kam laawol gootol. Malla boo laawol ɗiɗaɓol, ɓe nufanooɓe haa maaka, ɓaawo man aya Suratul Maida jippina. "Al yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minat. Wal muhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum." Bi maana rimɓe Nasara'en be Yahuuda'en, rimɓe maɓɓe rewɓe, Allah dagnani on. Idan aya man nde ka jippi, ka wari ka ittitini ɓe kam. Ɗo laawol ɗiɗaɓol. Malla ma aya man daga asli ma ka wolwanay Yahuuda be Nasara. Malla boo ka bolwanka ɓe, amma aya ɗiɗaɓa wari wurtini wi Allah dagnani on Yahuudaajo be Nasraninkeejo debbo man ka a te'an mo. To, ɗo kam kiita shari'a, deerɗiraaɓe. Allah anndi ɓe shirkooɓe, diina maɓɓe boo jaɓaaka, to ɓe maayi ɓe nastan yiite. Allah ceniiɗo wi, te'e Yahuudaajo, te'e Nasraninkeejo. Mi yiɗaa juttingo masala ɗo, amma nder ayaaje marɗe kayeefi haa nder Qur'an. Gorko be debbo, to wondo gorko man walaa mo te'i, sey debbo man gooto haa ɓe timmidi, ɓe maayi, to Allah hokki ɓe aljanna ɓe kawtan. Amma debbo ma Yahuudaajo maayɗo be Yahuudinkeeku kana on cendir daga duniya ɗo. Ngam kanko kam direct haa yiite, khalidina fiha abadan. An boo, to a maayray shirkul akbar, an boo ilal janna, insha Allahu ta'ala, khalidina fiha abadan. Idan, relation nga lahira kam tawi. Ko waɗi Allah waɗata huunde bani? Ko waɗi Allah shar'ini Yahuudaajo jaho duumo haa yiite ɗum debbo, ngonda be maako saare? Haa Allah wi'a be ɗum no ɗum halliri fuu, ndikka kanjum dow njeenon kam. Wondo rimɓe rewɓe pat timmi on keɓay. On keɓay horɓe juulɓe. Ragare man te'e ko laati Yahuudaajo debbo malla Nasaraninkeejo debbo, amma taa njeene. Ɗo ɗon Allah shar'iri ɗum li hikma. Ɗo kam go'o. Ɗiɗaɓol man, hikma ɗiɗaɓol, ɓe mbi Allah shar'iri ɗum nde ɗum diina marka deftere, to o wari o wondi be goɗɗo marɗo diina laaɓka, "Ar-rijalu bo qawwamuna ala nisa", a yahan ngaylita mo. Bana Usman radiyallahu anhu te'ɗo Nasraninkeejo. Nde o te'i debbo Nasraninkeejo, Usman mo annduɗen deerɗiraaɓe, bolwanteeɗo gooto nder sahaabo'en. O te'i debbo Nasraninkeejo, alhaali on man silmi. Ko waɗi, naane ma qiwama maako ɓuran debbo man, debbo man ɗon leesɗi, o holli ɗum diina jaɓi leesɗi, nasti Islaama man. Amma daga haa nasta te'tindira be debbo man ma, jogaaɗe maako, to en caalake non, jotta kam naane mi woliran dow diina. En kuuco asli maajum. Ɗum Nasaraajo o wari, o huwan haa lesdi. Naane ma ɓaleejo ɗon yi'a hoore mum leesɗo. Nde an a juulɗo, kanko boo Nasaraajo, a heɓi a te'an Nasara ni, an kam manngu a te'an Nasara ɗo kanko e ayuɗa. An oo ɗo ni haa Nasaraajo ngam sababu a silmana. O silmata. Ragare to o safti kuudon, to safti o dampe, cendiron. Ngam naane ma ɓuray a matériel. Idan deerɗiraaɓe, moodiɓɓe wiiɓe dagoto o te'e man ɗo, fanna diina maako man ka warata to on kawti ka jaalo diina maaɗa. Amma ko hulete haa zamanu men haa diina tampi haa ɓerɗe yimɓe ɗo, deerɗiraaɓe, shari'a ka ɗon lutti ba wa'i. Amma ɓii Aadama waatana diina mum hakkiilo, sakkoramɓe ma ɗo ɓe man ɗum saɗay haa deydey ko ban sakkoramɓe ba men haa Afrik ɗo kam, na ɗum caɗɗum. Goɗɗo te'a juulɓe banndiraaɓe ɗon keewi, deerɗiraaɓe, te'go nasaara, mi anndaa ko woni maslaha haa maajum. To a yi'i a teddi ma, min kam haa faamu am a lesdi. Ngam to goɗɗo ɓurete kam, to on teeri kam, an woni maslaha, ɗumani ɗo, woni keɓɗo. O ɗon yi'a an bo an woni keɓɗo, bittaali an woni lesɗo foroy. Gorko bo to laati nder saare kanko woni lesɗo, teegal walaa dow mahi. Ngam a umrataa huuwe, a haɗataa bo haɗe. Idan, walaa maslaha haa maajum, amma shari'a ɗon darni nder sahaabo'en, accu Usman, Hudhayfatu ibn al-Yaman bo teeɗo Yahuudaajo kanyum kadi. Kanyum bo Yahuudaajo. Amma woodi riwaya tampuka wari, wakkati Usman haɓɓani Yahuudaajo, Umar ruggi ɓe, wi'i ɓe juulɓe timmuna. Ɓe mbi'ata mo, ɓe mbi'i Hudhayfa on jaabi mo. Usman wolwaay, wi'i mo yo, a harminan ɓe na? A ɓuran Jawmiraawo dagnuɗo ɓe na? Ɗum woni maana boliiɗe maako. O wi'i, kay mi harmintaa ɓe kam. O wi'i, to daayan ɓe. Riwaya ka ɗo, deerɗiraaɓe, ka ɗon, amma ka tampuka. Ngam riwaya man ka ɗon holla Umar ibn al-Khattab ankarnake aaya nder Qur'an dagnuka goɗɗo te'a Yahuudaajo be Nasaraninteejo. Riwaya caahiika kam, nde ɓe ngari ɓe ƴami mo, o wi'i rewɓe meeɗen, bana aaya man tammi sappo gasol, rewɓe meeɗen karminaama dow Yahuuda'en be Nasaara'en. Rewɓe maɓɓe bo daknanaama en. Ɗo woni Umar ibn al-Khattab. Naane ma goɗɗo darotooɗo har keeri Allah, walaa no o yankira teerugo be debbo Nasaraninkeejo malla bo debbo laatiiɗo Yahuudinkeejo. Amma ɓiyiiko Ibnu Umar kam, kanyum kam ka hadiisewol caahingol, o wi'i, min kam mi te'ataa mo, mi yi'aay shirku ɓuranɗo biiɗo Allah woodi ɓinngel kam. Konngol maako ɗo cemmbingol. Kanko ɗo ɗum mazhaba maako. Goɗɗo te'ataa Yahuudaajo be Nasaraninkeejo, o wi'i walaa ko wurtinta ɓe nder aaya ka ɗo. Haa dow mazhaba maako kam, aaya Suratul Ma'ida, aaya man nasaaka. Ka ɗo sakiti. Alhaali bo, annduɗo Qur'an, anndi nde Qur'an jippori fuu, Suratul Ma'ida nder suuraaji ragareeji jippaako. Walaa no laatorto aaya artuka warta kanka warata nasa cakitiika jippaago. Ɗo sahataako haa annduɓe ulumul Qur'an. Amma ɗo ɗum mazhaba Ibnu Umar. Ɗon wi'e riwaya tampuka. La. Almuhim, kaaɗen haa ɗo, dammuɗum dagoto goɗɗo te'a debbo Nasaraninkeejo, dagoto goɗɗo te'a Yahuudinkeejo, hatta yu'minna. Ɓe te'ataake mushrikinke'en kam, ɓe ngalaa diina Yahuudiya be Nasaraninke haa kam, ɓen kam te'ataake sey to ɓe nuɗɗini. To woodi jogaaɓe ɓe mari bana Nasaara'en man ɗo, ko nanndi e muuɗum, malla bo en accu Nasaara on kana en ekkitini ɗum, mushrikinkeejo mo walaa diina man ɗo, woodi jogaaɗo o mari malla mbooɗirka malla ko nanndi e muuɗum, be ko ngiɗa e maako fuu accu mo. Wala amatun, korɗo, mu'minatun, mu'miniijo, khayrun, o ɓurante, min mushrikatin, ginta kawtananɗo Allah. Walaw a'jabatkum, ko o waawtini on bo. A yi'i debbo kam bana ngiɗɗa, sifaaji fuu ɗon, amma o wonay nder Yahudiya, o wonay nder Nasraniya. Ta ɗon mbi'a mo, nastu, fuɗɗu ya, nastu haa diina amin ɗo, to mi te'i ma, ɓe accan jillaago yam, mbi'a mo ya mission kadi, ya nastu mission. Deerɗiraaɓe, Jawmiraawo cenɗo kumpitiiɗo. Teegal ɗo ɗum mas'ala ka shari'a. To wonda esti yimɓe bo, min annda ngaɗɗa ka bo, na Allah ka anndi. Idan ɗo kam teegal man, ngal mahi dow ɗum mushrikinkeejo o te'i. En paamo aaya arana ka wi, "Wala tankihu." Aaya ɗiɗa bo, yoga maaka bo wi, "Wala tunkihul mushrikina," taa teene hawtanooɓe Allah, hatta yu'minu, sey to ɓe nuɗɗini. Jotta kam, keefeero ɗon mari jogaade, zamanu bo jogaade ngoni kala huunde fuu, wari ƴami ɓiya, an bo a laafuɗo. Sakkoramɓe ma to o laatake o daneejo kam, Yahuudaajo man mal, malla bo Nasaraninkeejo man mal, wardi bo be haɓɓere mum maapindire. An kam ngerɓa ɓiya tan. Jawmiraawo cenɗo wi ta hokku. Ta teenu keefeero kam, keefeero teenataake. Haa ɗo mushrikin, haa kalimawol ɗiɗaɓol ngol kam, hawti Yahuudaajo be Nasaraninkeejo be mo walaa deftere, mo walaa diina bo fuu. Ɓen kamɓe fuu ɓe kawtu non ɓe te'ata juulɗo. Shari'a Islam ɗo ka tedduka. Walaa no laatoro Islam sakko keeferaaku yowo dow mum, waɗataako. Islam ya'lu wala yu'la alayh. Islam kam towan non lestata. Idan walaa no Allah daknira debbo juulɗo laato keefeero, o wona haa mon. To yiɗi o laato Yahuudaajo, to yiɗi o laato Nasraninkeejo, almuhim walaa no o teera debbo ɓiɗɗo juulɗo laatiiɗo debbo. Jawmiraawo ceniiɗo harmini ɗum. Ɗo kam, hatta yu'minu, sey to ɓe nuɗɗini. Ɗo man bo, bako bolwunoɗen haa to, taata laato nuɗɗingo man, o nasta non Islam, ngam haa keɓon kaɓɓon teegal, ɓaawo man o wurta dow keeferaaku maako, o silma silamanke haa laaɓka, ɓaawo man teena mo marra haaje teenugo mo. To wonno jogaaɗe maako giiɗa be ko nandi e muuɗum, be goɗɗum, Jawmiraawo ceniiɗo wi, "Wala abdun, wallahi maccuɗo, mu'minun, mu'miniijo, khayrun, o ɓurante min mushrikin, dinta kawtanoowo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Walaw a'jabakum," ko garɗo keefeero man, o wawkini on be jogaaɗe maako, be booɗirka maako fuu, taata teene mo debbo mooɗon kam. Aaya ka ɗo, deerɗiraaɓe, to ɓe ƴami goɗɗo haa fiqhu, aayaaje goɗɗe ɗon, amma ka ka ngoota nder aayaaje man, aaya kaye haa Qur'an holli debbo teenataa hoore muuɗum? Mazhab Abu Hanifa ken bolwanta ɗum, kanyum ka naane ma, debbo teenan hoore mum, o laatoto waloojo maako, en narri, en narri, yo Allah en haɓɓani mo. Ɗo kam haa mazhab Abu Hanifa, debbo waloto hoore mum. Konngol man, ngol huurataake, ngol juwaangol, moodiɓɓe ɗo campini ngol, mazhabaaji luttuɗi fuu, debbo kam sey laato walo maako ɗon. Aaya ka woni hujja wi, "Wala tunkihu," taa te'ne. Ni kana holli o teenataa hoore maako. Woodi waloojo maako ɗon. Ɓaawo man walo en, deerɗiraaɓe, haa ɗo ngiɗmi daraago seeɗa. Walo en ɗum, deerɗiraaɓe, ɗum mari tartib. Baaba maako ɗon, goɗɗo walaa no waloro mo sey to baaba man hokkiti galaangal haa goɗɗo feere. Hokkiti ngal haa bappa, hokkiti ngal haa kaawu, hokkiti ngal haa ɓiyum'en worɓe, mawniraaɓe, mawnotooɗo ɓiɗɗo debbo man. Ɗum ɗon mari haa shari'a ɗo tartib, bi maana ɗum ɗo tokki dow laawol, deerɗiraaɓe. Yimɓe ummo ɓe ndillan ɓe kaɓɓa teegal, ɓaawo ɓe ngara haa babal ɓe ngiɗi haɓɓugo man, kamɓe jooɗo. Ɓe mbi'a, "Moy laatoto walo?" Debbo ɗum teerirta banni, deerɗiraaɓe. Masala debbo naa masala koyka. Haa babal man ɗon haa ɓe mbi'i to, haa woni mi laatoto walo maako. Bisimilla, yalla en kaɓɓo. Walo huunde tan kanteende yeeso njooɗoɗon haa ɗon. Ko woni walo ɗo, deerɗiraawo? Debbo ɗo a anndi o walaa teegal dow maako. Ɗum debbo laatiiɗo sifaaji teegal fuu keewɗi, o te'eteeɗo. Ɗo woni maana walo. Yiigo mo a meeɗay yiigo mo, nango mo a meeɗay nango mo, ni non ɓe yirti ma nder yimɓe ɗon jooɗo non ɓe ngaɗi ma walo. Nde ko debbo be reedu ma. No leesotoɗa walo dow wakkatiyel man non ɗum feƴƴine, baabuwol walo ɗo sey ngol ɗo ngol laarte. Ɗum huunde yeebaande, amma ummaatoore ɗo waɗi ɗum, ɗum masala koyka, moy fu waloto, baaba ɗon, ɓe taaro, ɓe luuta, ɓe njaha, bappa haɓɓa. Woodi wakkati bappa haɓɓata, deerɗiraaɓe. Moodiɓɓe ɗo ikkiti ɗum. Baaba man dundarnake, ɓiɗɗo debbo hewti. Goɗɗo wari marɗo sifaaji ɗi shari'a mari haaje, amma jogaade famɗi. Baaba bo ɗo yiɗi alaji warano, alaji bo waray. Baaba sali hokkugo. Ɓe dilliri on, goɗɗo bo wari, kadi bo ɓe dilliri ɗum. Ɓiɗɗo debbo nyuufake, hewti, hulano hoore mum, ta ya fe'ano bononda. O doggitiran bappa maako, moodiɓɓe mbi asli kam o doggitiran laamiiɗo. Ɗo woni asli. Laamiiɗo ɗon nder hakke muuɗum haɓɓana mo teegal man, ngal wuuran, shari'a jaɓa ngal. Ɗo naane ma kanyum woni waloojo kuuɓɗo. To non man walaa, heɓaaki non man, o lorano haa deydey lenyol maako, laatiiɓe ɓuran ɓe ɓadaago, ɓen man dagoto kaɓɓana mo teegal man. To luuti non kam, walaa ɗo yimɓe cottinana walo en asli en ngara ardito. Sakkoranɓe ma, on narri be ɓiɗɗo debbo, o fottani ma, baaba wi hokkataa ma, a derkeejo, ko nandi e muuɗum, a walaa hakkilo, a johaajo, ɗum o dake on ndoggi, on ndilli wuro wongo, on njahi on kaɓɓi. O ka on ngaɗi ɗum non. Teegal ka haɓɓaay. Almuhim, ɗo gooto, deerɗiraaɓe, nder masalaaji wala tunkihu. Masala ɗiɗaɓa, deerɗiraaɓe, te'an ɗum huunde kalimawol anndaangol, boowaangol, kuureteengol. Debbo, goɗɗo to te'ete ɗum, shari'a ɗo waddi, deerɗiraaɓe, to goɗɗo te'an debbo, o ɗo mari sifaaji. Innama, taata goɗɗo te'a mo ngam o woodi lenyol non tan kam. Lenyol tan kam watta te'a debbo. Taata bo te'a mo bo ngam jawdi maako tan. Taata te'a mo bo ngam mbooɗirka maako tan. Innama te'a mo ngam diina maako. E to a heɓi tati man fuu kawti, malla ɗiɗi kawti, amma gootol kam, asliwol kam diina. Ɓaawo man mbooɗirka takkake, o kam a waɗi risku. Diina ɗon, a takki haa ɗon, o woodi lenyol, a waɗi sa'a. Diina ɗon, to o woodi jawdi, a waɗi sa'a. Ɗi tati man ɗi ngaɗa. Asliwol gootol ngol ɗon ɗon, Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, "Alayka bi dhati dini taribat yadak." Mi rismini ma jawmu diina, debbo marɗo diina, juuɗe maaɗa mbarkiɗi. Idan deerɗiraaɓe, to goɗɗo tefan debbo, te'an ɗum ɗo, o laara sifaaji man. Ni ɗum wolirte, ni non hadisol bo wa'i. E ko waɗi worɓe kam kanyum kam cifataake? Worɓe bona, debbo bona be hakke muuɗum. To a wari, an bo o laara haa maaɗa, a woodi diina na a walaa diina. Jogaaɗe maaɗa, ko laati mahol mangol maaɗa, ko waɗi ɗum kam pat, ngaɗen ɗum sera tawon. Ɓaawo man, ndaaren hal an oo ɗo a ciforiiɗo diina na? To o tawi a geebiiɗo diina maaɗa, min hakke maako, o wi'a saaro maako mi yiɗaa mo, naa ngam goɗɗum. Innama ngam ɗum goɗɗo mo walaa diina. Ɗo man ɗo deerɗiraaɓe, Jawmiraawo ceniiɗo anndini ɗum haa Qur'aanu, haa Suratul Anfal to, a aya koy aka hawta be hadiisewol, "Idha atakum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu, wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Wa illa takun fitnatun ɗo ɗum aya Suratul Anfal. Ka hoo'a, ka wari ka nastina nder hadiisol annabiijo, ɗum laati iqtibas, annabiijo ɓe mbi wolwiri banni man. To warani on, on mo ngerdiɗon diina mum, ngerdiɗon gikkuwol mum, idan nana an gorko bo sey mara ɗi kadi. Diina ma yerde. Yimɓe anndi a ɗon juulda be yimɓe. Min ɗon nder fattude, meeɗay yi'ugo ma juulirde ko marraare woore. Yimɓe ɗon anndi non, ɗon ngi'e ni non tan a nasta wurto. Idan walaa no yimɓe kooloro haa diina maaɗa. Wa khuluqahu, gikku maako wayne, hakkilo aho. Ɓiya halki tan to nasti haa wayne kam. Hakkilo hallingo. Idan, ɗiɗi ɗiɗo deerɗiraaɓe to laatake gorko man o siforake ɗi, o hokkataake ko yaakeeji maako goɗɗi laati keyɗi ɗo. Amma to o siforake ɗiɗi ɗo deerɗiraaɓe, o te'ene to o woodi no o sefnira. Taa yimɓe numayo, wiigo yimɓe ndokka moye fuu non no woni ɗo, goɗɗo cooko non, walaa ko waɗi fuu min wakkalnake Allah. Ɓe hokku min, min ngakkalno Allah. Ɗume woni sariya ma? Na min ngakkalnoto Allah, onon moodiɓɓe na? Na moodiɓɓe mbi goɗɗo wakkalno Allah na, min kam mi te'a mo min ngakkalno Allah. La, ngakkalnoɗon Allah sey ngadda sadaki. A wakkalnoto Allah sey nyaamna mo. A wakkalnoto Allah sey njarna mo. A wakkalnoto Allah sey koltina mo. A wakkalnoto Allah sey kurga mo. Na sey kollani gal ɗum ngurtinirta ɗum. Ɗum pat ɗum walaa ni non, in hoo'a ɓiɗɗo sakkina juuɗe ma kam, goɗɗo man gaɗɗo ka bo, o waɗ ka non, sey to o haɓɓu kanko o waɗa non man, ɓaawo man, o jogo ɗowrugol kanko bo ɓaawo man kadi. O ɗowa ɓe kam, ɗo kam to o woodi yaakeeji, ɗum heɓoto. Amma sakkina ɓiɗɗo nin non, ngam haa laara, kanyum ka sendira be maako, ɗum amaana haa junngo maaɗa deerɗiraawo, ɓiɗɗo debbo ɗum amaana haa dayɗo mo fota wartana mo hakkilo, yottina mo haa nokkuure nde neɗɗaaku maako sigete. Ɗum huunde nde a sendirta be mum. Ɓiɗɗo gorko ɗo kaway ka deerɗiraaɓe, nyande o nyuufi, to yerdake on ɗon ngondi, to yerdaaki nanga laawol mum dilla, acce, ngeeɗa ngeendam ma. Amma ɓiɗɗo debbo haa ngurtoɗa duniya on cendirta. O ɗon suudu goriiko, neɗɗaaku maako ɗum ngeendam maaɗa. Ɗo ɗo deerɗiraaɓe, ko ndotti'en mbolidanmi haa ɗo. Ɓiɗɗo debbo to baaba maako geeto, ko baaba man laafuɗo, ngeendam baaba man ɗo woodi ko wi'ata gorko man. Jootan seeɗa kam, to nyande baaba maayi, gorko fulla. Walaa jooteteeɗo hannde kam. Ɗo ka huunde anndaande. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun misluha. To a fulli, an bo reen ɓiya'en rewɓe, tammi kanyum bo nastoygo haa yimɓe, kanyum bo ɓe fulla ɗum bana fullunoɗa daada maɓɓe. Jawmiraawo ceniiɗo reenata kanjum ka ɗum huunde laahira. Mas'ala ka dammuka dammuka deerɗiraaɓe, ɗum mas'ala feere, mas'alaaji ɗuuɗɗi ɗo feeri haa ɗo kentoroɗen be ɗo. Walaw a'jabatkum ulaa'ika, ɓeya to, malla ma te'ego keefeero mo walaa deftere debbo, malla bo te'nugo keefeero fuu juulɗo, ɓee ɗo ɗo, kamɓe man yad'una, ɓe ɗon ewno ilan naari. Noy ɓe ewnirta yiite deerɗiraaɓe? Ngam to o laatake a te'i majusinkeejo mo walaa diina kam, ragare man to on ɗon ngondi man, an fuu diina maaɗa tampan. Ngam wakkati ummantoɗa ibada, wakkati man kanko bo wakkati man o wi'a o walaa haaje ibada, woodi ko o mari haaje. A accan diina maaɗa ngam kuwana mo ko o mari haaje, diina maaɗa tampa. Ragare man o ewne haa laawol yiite, ragare man to hakkilay ƴaɓɓoɗa Islaama maaɗa man fuu. Kazalika, to debbo man laatake nasti, debbo juulɗo nasti tana juulɗo bo, ɗon man bo ragare, o ɗo kam ma laawol man neeɓata, ngol ramman neeɓata, o tammi accugo Silaama maako, o tokko goriiko. Ɓee ɗo man ɓe ewnoto haa yiite be kuuɗe maɓɓe ɗe ɓe kuwata, woni keeferaaku, ɓe ɗon ngondi be juulɗo. Wallahu, Jawmiraawo ceniiɗo ɗon, yad'u, ɗon ewno ilal jannati, al aljanna, wal maghfirati, e yaafuye, bi iznihi, be anndal maako, bi iznihi, be duŋaye maako, bi iznihi, be umroore maako. Ɗi pat ɗi ngaabotirta. Ɗum anndal maako man waɗi duŋayere maako, ɗum duŋayere maako waɗi umroore maako, ɗi pat ɗum mas'ala ngoota. Wa yubayyinu ayatihi, o ɗon wanginana aayaaje maako, linnaasi, yimɓe, la'allahum, ngam no kamɓe, yatadakkaruna, ɓe ngaazoro be ko ɓe nanata. O man ɗo deerɗiraaɓe, aaya ka ɗo, ɗum aaya timmiɗiniika ka waata men hakkilo, yimɓe kuutinira ka haa ngeendam muuɗum, seytoroɗen be ɗo man. Janngo puɗɗen, wa yas'alunaka anil mahid, qul huwa adha. Jawmiraawo toroten haa ko wolwa man, ko mari sawabu ma, Allah jaɓanen ɗum, ko mari bookol bo Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala yaafo. Imam Muslim, deerɗiraaɓe, o ɗo wolwana haa baabuwol huncugo fillotooɓe hadis fewooɓe. O wi: وحدثنا الحسن الحلواني قال: سمعت يزيد بن هارون وذكر زياد بن ميمون. Ziyad on man ewni gorko pilloowo hadis bi'eteeɗo Ziyad ibn Maymun. فقال: حلفت, mi hunorake, mi hunake, ألا أروي عنه شيئا. Ɗo ngam sattingo deerɗiraaɓe, walaa haaje o huno, nde o anndi on ɗon fewo ko o hunaaki bo, amma haa o sattina, o holla o kam ko fe'i fe'i fuu fe'o non, amma o kam mi hoo'ataa anndal hadis haa maako. O wi, mi fillataa ko har maako شيئا, huunde no nde famɗiri fuu nde o fewowo. O kam gooto. Ɗiɗaɓo maɓɓe ɓe njaɓataa hadiseeji muuɗum'en, ولا عن خالد بن محدوج. Khalid ibn Mahduj bo, kanyum bo ko fe'oto fuu fe'o, mi hunorake innde Allah, kanyum bo mi fillataako haa muuɗum. وقال, o wi: لقيت زياد بن ميمون. O wi, ko waɗi sababu, esa kam, haa goɗɗo yottake hunake kam, na sey a jarribi goɗɗo man. O wanginani sababu. O wi min fotti be Ziyad ibn Maymun man, فسألته عن حديث. Daga o ƴama mo ma, naa o koolaaɗo, amma ɓe mbiyata haa jarriboɗa tabitina fewan na fewataa. فسألته عن حديث, o wi ƴammi hadisewol. فحدثني به, o fillani yam ngol, عن بكر المزني. O filli ngol gal ɗariikawol tokkoto man ɗo, woodi goɗɗo bi'eteeɗo Bakrul Muzani. O jaɓi hadisewol, o dilli. Naane ma ɓe mbi pewoowo kam lekki mum koyɗum. Yewte haala hannde, janngo lorɗa ƴamtoɗa mo ka, kadi bo o yewtire ka laawol gonngol. O wi, ثم عدت إليه, loriimi he maako ɓaawo ɗon kadi bo. Ƴamti mo mi hadisewol waynewol, mi yiɗi fillaago ngol haa ma. O fillani yam ngol عن مورق. Kadi bo goɗɗo feere o tokkindiri ngol gal muuɗum. Marraaje ɗiɗi. ثم عدت إليه, ndillumi neeɓi kadi bo loriimi, فحدثني به عن الحسن. Kadi bo o filli ngol, o yejjiti, waato, ɓe o fillino ɗiɗo har muuɗum'en ko o waddi kadi bo Hasan, o wari o nastini nder maagol. Bakrul Muzani be Hasan, Ziyad ibn Maymunin pewoowo oo ɗo ɗonno wi'a ɓe kamɓe bo ɓe fewooɓe. Hakke nde o pewoowo, o wari o filli har ɓe o wi'anno ɓe pewa. O hunci hoore maako. Bi maana وكان ينسبهما إلى الكذب. O ɗonno lencita ɓe haa fewre, o lotti o filli haa maɓɓe, holli o anndaa ko o huuwata ɗum goɗɗo naane ma. Allahu akbar. Yimɓe wolwanteeɓe ɗo deerɗiraaɓe ɗum yimɓe de rewooɓe Jawmiraawo de. Bi maana taa ɓe yimɓe numa ngam nane ɓe ɗo fewa banni ɗo, en jalɓe haa ɓe maŋgtata ɓe. Woɓɓe maɓɓe ɗo jemma naafan ɗaanataako noy, amma kalimol hoɗataa lesdi. To wolwini haala henndu wano. Hadiseeji mbi'an annabiijo ko wi'aay. Ɗo ɗum waatana hakkiilo. To jawmu anndal en artuɓe man filloto ɓe hadiseeji annabiijo ngayni kam, jawmu anndal jo ngam laatake wolwan haalaaji ɗi ngalaa asli kam, taa ɗum haydine. قال الحلواني: سمعت عبد الصمد وذكرت عنده زياد بن ميمون. O wi, mi ewnake innde bi'eteeɗo Ziyad ibn Maymun ɗo haa Abdus Samad. Haa moodibbo bi'eteeɗo Abdus Samad. Nde mbiimi, a noy mbi'anta bi'eteeɗo Ziyad ibn Maymun? O wi, فنسب, o lencini ɗum الكذب. Waynena o daaya pewoowo, taa filla haa muuɗum. Ɓaawo man hadisol tokkotongol, وحدثنا محمود بن غيلان قال: قلت لأبي داود الطيالسي: قد أكثرت عن عباد بن منصور. A ɗuɗɗini fillaago har bi'eteeɗo Abbad ibn Mansur ɗo. فما لك لا تسمع منه. Nde a filloto haa maako, a ɗon hooli mo, a ɗon anndi bo moodiɓɓe ɗuuɗɓe haa fillotooɓe hadis fuu hoolaaki mo. Ko waɗi a fillataako حديث العطارة, hadisewol jawmum urdi anndaangol, الذي روى لنا, fillani min ngol النضر بن شميل. Ɗum hadisewol tampungol deerɗiraaɓe, ngol juutngol, ngol anndaangol, ngol ɗon yewtata kuuje ɗuuɗɗe, amma ɓe anndira ngol nder maagol, ɓe mbi'a حديث العطارة, debbo wolwana nder maagol be urdi, ɓe kooci sifawol ngol ɗo ɓe inndani ngol حديث العطارة. قال لي: اسكت, jeeɗa, taa wolwu bolle baɗeeɗo. فأنا لقيت زياد بن ميمون. Ziyad ibn Maymun ɗo mi kawruɗo be maako. Mi kawruɗo be Abdurrahman ibn Mahdi. Allahu akbar. Ziyad ibn Maymun ma kempe haa fewgo, Abdurrahman ibn Mahdi bo moodibbo, rumparjo jottiiɗo haaje anndal hadis. Ɓe mbi'anno kanko ɗo nder iraada numnotooɓe hadisewol keɓtagol kam pewaangol, hakke faamgo maako anndal hadis. Bi maana to hadisol wolwaama ɗo, o faaman nder maagol, min non o wi'a mi ɗon maata kaccenga fewre nder maagol. Ngol ɗo annabiijo wolwata ngol. Huudugo be sunna man yotti non. Oo ɗo wi ɓe ɗiɗo fuu mi fottuɗo be maɓɓe. Pewoowo oo ɗo be moodibbo keɓtoowo fewooɓe. فسألناه, min ƴami mo, فقلنا له, min mbi mo: هذه الأحاديث التي ترويها عن أنس, hadiseeji ɗi pillotoɗa ɗum haa Anas, Ziyad ibn Maymun o nufoto. فقال: أرأيتما رجلا يذنب فيتوب، أليس يتوب الله عليه؟ قال: فقلنا: نعم. Gorko on o zumba, ɓaawo man o tuuba. Yeeca min, yeli ka Allah jaɓanta mo tuubu na? Qala, o wi, fa qulna, na'am, na'am, Allah jaɓan tuubu kam, nde zumbuɗa fuu, to a lorake, a tuubi, Allah jaɓan. Qala, ma sami'tu min Anasin min dha qalilan wala kathiran. Hadiseyol ngol ɗo be sahabo, lafazu maagol fuu, amma mi fillaaki ngol haa Anas. Pamarum be ɗuɗɗum fuu, ɗo kam naane ma mi lenciti ngol non. In kana la ya'lamu nnasu fa antuma la ta'lamani anni lam alqa Anasan. Allah. O wi'ata, jotta kam nde o wari o yotti yeeso yimɓe ɓe, ko pewɗa ɓe, ɓe peftete. O wi'ata, ɓe mbi'ata mo hadisewol waynewol kazawol ngol wonde jotta goɗɗo zumba ɓaawo man tuuba, Jawmiraawo jaɓanta mo tuubu na jaɓan. O wi ɓe hadisewol kam caangol, amma mbimi on haa Anas filli ngol ɗo, mi fillaaki ngol haa Anas. To yimɓe luttuɓe mi humi ɗum en keɓtata, mi yiiday be Anas bo, onon kadi on anndi mi yiiday be Anas. O fefti hoore maako, o rammitini laawol, ngam taa ɓe man mbi'a mo o fewan, kanko on o fewni hoore maako. O wi, on anndi naane ma mi yiiday be Anas, mi lencitan hadiseeji man non haa maako. Qala Abu Dawud at-Tayalisi go, fa balagana ba'du, hewtake min ɓaawo ɗon, annahu yarwi. Jotta kam ni kam, amma to yimɓe ɗon haa wuro, nda ɓe ɗo moodiɓɓe, ɓe ɗo cikkita pewe ɗe pewannoɗa. Kam na sey nantoɗa kadi, malla bo canja babal, njaha pewoya babe goɗɗe. Ɓaawo ɓe ɗo man cotti, pewo accata fewugo ɓe waɗa. O fuɗɗiti kadi bo o fillo hadiseeji, o wi'a haa Anas man fahin. Fa balagana dhalika annahu yarwi. Fa ataynahu, o wi min ngarani mo, Abu Dawud Tayalisi be Abdurrahman, o ɗo min ngarani mo. Fa qala, nde o yii ɓe no wi'a, mi tuubi, mi tuubi. Mi meetata jotta kam. Allahu akbar. Bi maana, o fewi, ɓe ngari ɓe ƴami mo, o wi ɓe yo, yimɓe keɓtay mi pewowo, onon ko anndi mi pewowo. Maana man, ni ka o meetata fewgo, o accan fewgo. Ɓaawo man o fuɗɗiti o ɗo fewa fahin, ko waɗi deerɗiraaɓe ɗum waɗanan mo nokkuure nder yimɓe. Goɗɗo on jawmu, bi maana janngay. Amma yiɗi ma on heɓa kanyum bo no yimɓe moftora les muɗum. Idan, wara samma yimɓe haalaaji non, cooki, pewe, ko nanndi e muɗum, yimɓe kawta les muɗum. Wakkati o yii moodiɓɓe, o hultori, o wi halas mi acci. Ɓaawo nde ɓe ndilli kadi bo, belɗum man kadi bo lorni mo fahin, o fuɗɗiti fahin yewtugo gewte. Kadi bo ɓe lori ɓe ngari ɓe tawi mo, o wi ɓe mi tuubi. Qala atub, thumma ba'du kana yuhaddithu. Allahu akbar. Accata. O wi o tuubi, marraare ɗiɗaɓre, kadi bo yewti Abdurrahman ibn Mahdi be Aba Dawud Tayalisi, o fuɗɗiti kadi bo o ɗon fillo haa Anas man non, dow fewre man non. Idan, sey accugo mo, ɗum goɗɗo ko anndo hoore mum fewan, sey accon mo o fewa haa to o fotti be Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Hadisol tokkotoongol, haddathana al-Hulwani, قال: سمعت شبابا قال: كان عبد القدوس يحدثنا فيقول: سويد بن أقلة. قال شبابا: وسمعت عبد القدوس يقول: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تتخذ الروم أرضا. قال: فقيل له: أي شيء هذا؟ قال: يعني تتخذ قوة في حائط ليدخل عليه الروح، أي الروح. Hadisewol anndaangol, reedere maagol ɗon hayɗini am deerɗiraaɓe. Annabiijo kaɗɗo huunde marnde yonki waɗataake nder defi fiɗeteeɗe. Bi maana, bana fiɗi yimɓe ngaɗata ɗo, jo'ina huunde fiɗa haa ekkito fiɗgo. Huunde marnde yonki o dardata gertogal haa babal man, nden haa ekkitirol fiɗgo dow muuɗum. Ɗum kurol, ɗum kaaƴe, ɗum ɗume fuu, huunde anndaande haa ekkititooɓe fiɗgo, ɓe ngaɗan huunde, ɗum ɗon lutti haa ngeendam, haa jiha ɓe zamanu man yaatini ɗo fuu, ɗum ɗon lutti. Huunde marnde yonki, colel ko nanndi e muuɗum, hatta ko dowru, rawaandu, ko a darnata huunde marnde yonki fuu dammuɗum man, ngaɗa ɗum ekkitirtoɗa fiɗgo. أن تتخذ الروح أرضا. قال: فقيل له: أي شيء هذا؟ الروح. Minin kam الروح. Huunde marnde yonki, amma الروح kam na min anndaa ko woni روح. Jotta kam hadisol kam ndaa no anndira. Nane kanko bo o wi الروح. Ɗume woni روح? Ɓe mbi mo, ngam ɓe anndi ngol mbolwanɗen kam. Ɓe ƴami mo, أي شيء هذا؟ Ɗume woni روح bo? O wi, تتخذ قوة في حائط ليدخل عليه الروح. Waato fenêtre. O wi, annabiijo haɗi yimɓe ngaɗa fenêtre. Waato janngay wolwan kara gare fuu sey samma haalaaji banni. Hadisewol kam, روح, arre man maasa dow. الروح bo, arre man tura. O wari nde o maasi arre man dow ɗo, o wartiri ɗum hendu. O wi annabiijo haɗi, jotta kam to a annda wiide a annda dammina haala. O wi la, annabiijo haɗi jogite haa suudu wurde, قوة wurde, ليدخل عليه الروح, ngam hendu nastira dow maako gal ɗon. Ɗum fenêtre. قوة ɗum fenêtre. Hal annabiijo haɗan huunde banni na, deerɗiraaɓe? Amma o anndaa hadiisewol, hadiisewol bo ndaa ko ngol nufoto, masɗe maagol canjori mo, malla bo asli ma o yiɗi fewgo, o fewi. Ɓee ɗo man nanani mo fewre maako, bi maana walaa haaje fistugo, sey ƴaɓɓaago mo janngo taa fille haa maako. قال مسلم، Imam Muslim wi: وسمعت عبيد الله بن عمر القواريري يقول: سمعت حماد بن زيد يقول لرجل، o ɗon wi'a gorko, بعدما جلس مهدي بن هلال بأيام. Hammad ibn Zayd, o wi goɗɗo, waato wuro wonngo woni, naa haa wuro ngo woni, wari tawi mo, woodi goɗɗo wangi haa maɓɓe, fuɗɗi wolwango diina. Ɗon wolwa dow diina, fillo hadiiseeji. Amma o sowi ka, o wi: بعدما جلس مهدي بن هلال بأيام. Mahdi ibn Hilal jooɗake, fuɗɗi jotta kam fillaago hadiiseeji, كذا كذا قال النبي صلى الله عليه وسلم. ما هذه العين، o wi ɗum seeɓoore ndeye ni, المالحة، lammunde ni, نبعت، ɓuloore, قبلكم، wonnde gal mon nde. Waato, o yiɗi wi'go mo, on keɓi goɗɗo kalkoowo on wurtake haa wuro mooɗon, fuɗɗi fewango Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. قال: نعم يا أبا إسماعيل، masiibo man feeri haa wuro amin, goɗɗo bolwanoowo pewoowo o ɗo, o fuɗɗi wolwugo, o ɗon wolwa, yimɓe ɗon nana mo. Hadiisol ragarewol, حدثنا الحسن الحلواني قال سمعت عفان قال سمعت أبا عوانة قال: ما بلغني عن الحسن حديث. Hasan al-Basri, walaa hadiisol hewtoto Aba Awana ni, ko ina o wi: إلا أتيت به أبان بن أبي عياش. Mi warana moodibbo bi'eteeɗo Aban ibn Abi Ayyash, فقرأه علي. Bi maana o yiɗi tabbitingo. To o nani hadiisol ngol filiraama Hasan al-Basri fuu, o anndi moodibbo wayneejo ɗo, pilitiiɗo haa anndal hadiis, o wara ngol dow mum. To o janngi ngol dow maako, o tabbita mo fakat hadiisol ngol o caahingol, ngol woodi asli, o jaɓa. Almuhim, deerɗiraaɓe, ko mara haaje be man, haa sunna Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sallam hisa, kanjum woni moodiɓɓe man, ɓe piliti, ɓe mari tonngorɗe be hadiiseeji Annabiijo man, ɓe ngatani ɗum hakkiilo, ngam diina lutta Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam taa fewane, bana nde be ummaatoore sakitiinde man, yimɓe ɗon fewana Annabiijo man, haa ragare man, mbinndana yimɓe deftol kon faamataake, mbi'a do'aaje ɗo ɗum sunna, nder sunna ɗe ngoni. Yimɓe kuura ɗe, Annabiijo waɗi ni, Annabiijo kam nde ko bolwuɗo asli do'a, amma wi ka gaɗaaka nde fuu, an bo a wari a winndi, a ɓesdi dow bolle Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wi waɗe fajira ni, Annabiijo wi'ayno fajira, wino do'a man ka bulla, malla bo Annabiijo wino fajira marra tati, a wi an marra jeeɗiɗi, malla Annabiijo marra jeeɗiɗi, a wi marra 14. Deerɗiraaɓe, ɗo ɗum boliiɗe jokkumi non mubashara dow bolle men keenyaaɗe. Dow deftel bolwanano ngel, kangel ka en caalake haala maagel, woodi gonngel bo ɓe ƴamno, jammi ndarni ɗum. Mas'ala do'a kam, deerɗiraaɓe, do'a ɗum to ka walaa haa nder maaka haade shari'a, a torroto ka. Ɗo woni dammuɗum kam. Bi maana, naa sey kuujoɗen do'aaje garɗe haa Qur'an ɗo cak, rabbanaaji ɗo fuu kuujoɗen ɗi, ɓaawo man kuujoɗen ko Annabiijo tororo en. Wi'aaka waajibi ɗo. To do'a man ka walaa shirku haa maaka, ka walaa ɓeetaare. Mi torrorake ma be innde shehuujo wayneejo. Mi torrorake ma be innde habriire waynere. Kala do'a man dagataako. Malla bo, Allah am, haarnam taa mi nyaama. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. O yiɗaa ɓeetotooɓe. Bi maana naa Allah waawataa haarne a nyaamay, amma taa ɓeeta dow Allah. Tora huunde nde o dogginiri dow sunnaaji maako no kuurata. Allah am hokkam ɓinngel mi ɓaŋay. Allah waawan ɗum gaɗɗuɗum haa ummaatoore, amma o tonngini sunnaaji maako kawniyaaji ɓaawooji kam sey gaɗa sababu sey te'a debbo, keɓata ɓinngel man. Taa ɓeeta haa do'a. To sutti haa nder do'a man kuuje ɗe ɗo fuu ɗe ngara, heɓoto do'a maaɗa, ɓaŋta ɗum, ngaɗa ɗum, Allah jaɓa ka. Amma kay ɓurata haa do'aaji deerɗiraaɓe, ko ɓurata haa do'aaji, do'aaji tawaaɗi haa Qur'an ɗo. Kanji ɗo deerɗiraaɓe, to goɗɗo waawi lismake ɗi, ngam no hakkilo ma juutiri pat, a ɓurata ko annabo'en tori. Be saalihinko'en wonɓe haa Qur'an. Idan tonngoraago do'aaji man, khayru ɗuuɗnga woni haa maajum. To a sotti haa ɗon, kuuca haa do'aaji Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. Ko o tori ɗo, haaje ma haa taari pat wurtataako ɗon. Haa Qur'an ma en bolwanno: ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Do'aare woore huɓnde do'aaji ɗe pat, kala do'a fuu ɓe mi wara nasta nder maare non. Walaa do'aare warta ɓura nde. Annabiijo bo, kanyum bo waddi do'aaji ɗuuɗɗe: اللهم أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى, do'aare rammude, ɓaawo man yara ɗiɗi do'aaji luttuɗe pat wara nasta nder maare non. Idan, do'aaje banni, moodiɓɓe luuri, caahi ɗum konngol maɓɓe, do'aare to wari deerɗiraaɓe. Haa nde haaɗi Annabiijo haɗɗini nde ɗo kaɗɗinaande non. Dagoto ngaɗa do'a ka maaɗa to ka walaa shirku be tonngore nde limsore torroɗa Allah. Amma to a hoo'i do'a ka Annabiijo torori kam, taa ɓesdu haa maaka ko harfeere. Ɗo waatane hakkiilo. To ɗo ma moodiɓɓe kadi kam, e noy ko o wolwi o tonngay ɗum, a wari a tonngi ɗum. O kam, eetaare waɗi, deftere nde timmini ɓaawoore man ɗo bo, kayre bo ɗon haa nder maare man, do'aaji ɗon goɗɗi man kam, ɗi ɓurnal maaji kam fuu caahi ɗum. Amma do'aaji goɗɗi ɗon mari fetugo. En ɗon anndi naane bo, ko mara haaje haa dow annabiijo umri kam, taata koo'e do'aaji petooji. Bi maana taa fe. Hoy haa ko annabiijo tori ɗo woodi haa annabiijo seeki, bi maana feti. Allahumma inni a'udhu bika min al-juzami wal barasi, o kam annabiijo feti, ko a bamaaje torora. Amma an to a jooɗake a fetan, hakkilo ma waawata suɓtugo kuuje ɓuranɗe hulnaago. Do'aaje man a tawan haa nder do'aaje nder nde timmi man ɗo, woodi kuuje do'aaje man feti, kuuje man laati haanday ɗe pete. To a torake Jawmiraawo ceniiɗo dow do'aaji kuuɓɗi, kanjum ɓurata laataago sawaaba. Nder man, deerɗiraaɓe, haa do'aare keenyaare mbolwanannoɗen. Ɓe yejjitimano innde maare, Maqalid na noy na ɓe mbiyata nde? Yowwa, Maqalid. Deftere Maqalid nde yimɓe, jama'a cendani yimɓe, ndaytini Hisnul Muslim ɗo. Mi ɗo siftora nder ko timnomi haa nder maare. Mi ɗon nana bo woɓɓe ɗo tororo ɗum haa do'aaji muuɗum. Ya man la tarahul uyun, ya on mo gite ngi'ata ɗum. On ɗo faama ko woni haa ɗo? Ɗo ɗum aqida ash'ariya. Bi maana Allah yi'ataake haa laahira. Haa duniya kala luural walaa. Ɗo kala walaa goɗɗo wi ɗum. Hadiisol caayngol haa Muslim, annabiijo wi, annde gooto mon fuu yi'ata Jawmiraawo muuɗum be yitere mum nde ɗo nde Allah tagi haa duniya ɗo, hatta ya muuta. Sey to o maayi. Ɗon a walaa luural haa juulɓe, ɓe aqida wonnaaki. Amma to a nani ash'arinkeejo ɗon wi'a, ya man la tarahul uyun kam, ɗum jumri o sakkinani ma nder maari tooke. Ɗo ɗon haa deftere man. Haa nder maare ɗo, ɓaawo ɓe mbindi haa ragare ɓe mbi, wa yalihi hisnul mu'min. Ɓaawo man, wa ad'iyatun ra'i'a, ana noyna, mukhtara, ana noyna, jami timmi haa ton ɗo, deerɗiraaɓe. Wato marɗo, faamanɗo aqida kam, to ɓamtini anndi, ɗum haala ka hawtay sam. Mi loro dow maare, deerɗiraaɓe, ngam yiigo nde sampitake, yimɓe ɗo ƴamna dow maare, en ƴaɓɓo nde, ɗaɓɓiti deftere wi'eteende Hisnul Muslim. Ɗaɓɓita be wi'eteende Addu'a'u min al-Kitabi wa Sunna. Ɗum defton pamaron ni, ko woni haa maakon bo laaɓɗum. To a saalake ɗo, ɗaɓɓiti wonde ɓe mbiyata Sahihul Wabil as-Sayyib Ibn al-Qayyim. Wabil Sayyib, ɗum do'aaje Ibn al-Qayyim hokki haa ɗon, amma kanko bo o hisay, o fergi haa do'aaje goɗɗe. Albani wari, siiwi nde, wo'itini nde, wurtini ko laati wooɗay, lutti boɗɗum haa maare. To a saalake nde kayre, ɗaɓɓitir Azkaru Nawawi, nden bo na kayre asliire. Asliire nden kam, do'aaje juwaaɗe, juwaaɗe ɗuuɗɗe haa Azkaru Nawawi. Ɗaɓɓita nden bo, nde Albani sahhahni ɗum. Hadiiseeji muuɗum, o wurtini ɗiɗo pat laatake, woodi pukaraajo maako bo kuuɗo dow maare, nde pukaraajo maako huuwi ma ɓuran feecaago haa wiɗitaago hadiiseeji man. Ɗo man keɓta do'aaji laaɓɗi ɗi torotoɗa. Hetto deerɗiraawo, a ɗon iimanaaku ma ɗo he'i ma rammitinan haaje ma bo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Fajira ma, jannga Qul huwa marra tati, Falaki marra tati ɓaawo juulgo, Naasi marra tati. Zuura jannga Qul huwa gootel, marra gootel, Naasi marra gootel, Falaki marra gootel, Asira bo non, Mangariba bo loroɗa jannga Qul huwa marra tati, Falaki marra tati, Naasi marra tati. Annabiijo wi sahaaboojo, ɗo he'ante ko ɗume. Halas. Sunna koyɗum, deerɗiraaɓe. Yimɓe ndaa yo jogaago kuuje ɗe anndaa ko woni e muuɗum, sakkoranɓe ma estooɓe en. Galiban yimɓeeji bid'a, jotta deerɗiraaɓe, to ngam ko woni deftere man ɗo lorotoomi dow maagel ɗo, kuuje ɗe ɓe tongi haa maagel ɗo, ɗum wonɗo do'aaje man, ko caahiiɗe man ɗo, o wari o tongi ɗe, o wi asawe, ɗe ɗo alarba, ɗe ɗo jum'aare. Tijjaniya ɗo, deerɗiraaɓe, on tammi ɓe mbiyata la ilaha illallah ɗo, woodi goɗɗo foti wiigo ɗum bid'a na? La ilaha illallah sunna. Ɗum waajibi sey mbi'a la ilaha illallah. Sina nastata Islam. Ta ɗon nder Islam bo sey zikra Allah be wiigo la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu ala kulli shay'in qadir. Moy foti waabaago ɓe haa ɗo? Amma ɓe ngaddi nokkon nokkon goɗkon ɓe ngari ɓe ɓili haa ɗo. Asira ma limgal ni sey kawton babal waynewal. Sawtu mon laato gootel. Yimɓe mbi ɓe ɗo kam on ɓesdi huunde nde walaa. Amma asli kala en ɓe lurta ɓe maɓɓe. Salatu dow annabiijo moy yankirta? Dole sey ngaɗa salatu. Weeta haa hiira waɗa salatu dow annabiijo, a karminaaɗo, deerɗiraawo. Amma ta'anami sey limgal waynewal wakkatiyel fajira ni, wakkati bo asira ni, ɗo woni lura yimɓe be maɓɓe kamɓe bo. Ena ɓe bo non man, idan moodiɓɓe suufiya galiban, deerɗiraaɓe, nde yimɓe ngiɗi do'a ɗo, laawol man ɓe tokkorto. Yimɓe jama'a bo, to non man bana hewti am, deftel ngel man ɗo jotta kam ɗum lornugo yimɓe haa wirdiiji, amma tokkoro laawol daa'imol seeɗa. Naane ma en mbinooɓe kamɓe bo ɓe shehuujo maɓɓe, ɓe bo pat ɗum shehu en ɗum tokki. Jawmiraawo ceniiɗo hoynan yimɓe. Na'am, deerɗiraaɓe, ƴamol ngol ɗo, naa ɗum ƴamol ɗo kam, ɗum ƴamol, amma ɓe mbi'a naa ɗum ƴamol ngol o ƴam haa o jaabe dow diina. Deerɗiraaɓe rewɓe yaasi ɗo ƴami ƴamol. Amma kadi yeeso mi jaabo ko ɓe ƴami ɗo, mi ɗon yi'a nder deerɗiraaɓe wondeteeɓe haa ɗo, sakko ɓe wonanɓe gal yeeso ɗo, woodi ɓe mbirnaaki, woɓɓe mi ɗon maandi ɗumen ko puɗɗuɗen haa waddugo jotta. Ba derke'en famɗa duuɓi'en, to en timmini janngugo tafsir ɗo, goɗɗo ummo ni yaha gal rewɓe man ɗo jaɓana ɓe ƴami maɓɓe. Ɓe ɗon mari ƴami ɓe keɓataa yottaago haa ɗo. Jaɓana ɓe ƴami maɓɓe. Kamɓe kam, ɓe nder juulirde kam, en mbi'an ya hannde winndugo walaa. Yimɓe ƴaman ni non. To kamɓe walaa no ƴami maɓɓe jottoro, sey ɓe winndugo. Ɗereeji maɓɓe ɗon njooɗi yaasi, ɗi jottataako. Goɗɗo yaha jaɓana ɓe ɗereeji maɓɓe man, waddana ɓe. To woodi ko paamɗen nder ɗon jaaboɗen, ko salori en bo mbilitoɗen, ko en keɓtaay bo ndokkiten ɗum Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala. Ƴamol maɓɓe ngol kam, ɓe ƴami ngol nder yimɓe, innu bo jaabo ngol nder yimɓe. Amma mi hokkataa ɓe jawaabu ko ɓe ƴami kam. Ƴamol maɓɓe kam, ɓe mbi'i ɓe ngiɗi mi waɗana ɓe nyalaade ɓaawo suumaye. Bi maana, mi ɗo huuda be worɓe feere muuɗum'en, kamɓe bo ɓe ngiɗi ɓe mara nyalaade nde maɓɓe. E masala ka kam, mi wi'ataa ooho, mi wi'ataa a'a, ɗum masala maranka haaje sey mi wiɗito, ngam ɓe ƴamɓe kamɓe fu ɓe mbi to mi woodi wakkati. Haa mi laara wakkati am man, deydey no wonata, noy ɗum tammi tokkoreego. La shakka, min ɗon mari janngirde haa ɗo, woodi programmeji ɗuuɗɗi tammi huuweego dow ɗon, woodi kuuje mareteeɗe haaje, deerɗiraaɓe. Sawa'an min man tana am fuu, ɗon min ɗon mari lissaafiji ɗon, rewɓe men ɗo kuuje ɗon goɗɗe ɗo kam sey ɓe janngineeɗe. Ko ɗum waɗe bana dawrat, séance nyalɗe tati nayi ni, janngina ɓe kuuje man. Baabuwol hayla ɗo, deerɗiraaɓe, ngol be haaje ngol fistane. Deftere ɗon waɗaande dow ɗon, mi ɗo yi'a haa defte mbiɗitiimi, walaa deftere yottine fistugo haa masala man. Worɓe man ɓe, deerɗiraaɓe, ko wonno dow maɓɓe kam, baabuwol man ɗo ɓe pilito ngol. Ɓiɗɗo debbo nyufake haa saare muuɗum'en, halas a yi'a te'i a waddi. Baabuwol man o janngaay. Daada maako bo non fini tawi. Ɗum huunde waɗande mo haa nder lewru fuu. Kiitaaji man bo ɓe mbi baabuwol nder baabuuji fiqhu caɗɗi baabuwol ngol ɗo. Worɓe man ƴamataa ɗum. Goɗɗo kam ɗo wondi be debbo ma, meeɗay watango ka kilo fuu. Ƴamataa dow maaka. Rewɓe man sey ɓe fistane ka. Ɓe ɗon no mbi'a rewɓe ɗon mari haaje janngineego masalaaji nayi, deerɗiraaɓe. Ɗo ngoota man, ɗiɗaɓa man, o janngine hakkeeji gorko dow maako. O janngine hakkeeji maako dow gorko. O janngine hakkeeji nawliraaɓe. Nayi ɗiɗo ɗo, debbo fuu ɗon mari haaje anndineeɗi. Ƴamol maɓɓe ɗum ƴamol bonngol, ɓe ɓurataa Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Rewɓe mbinndani mo, ƴami mo banni non, ba ɓe ƴamri ɗo, ƴamol maɓɓe dow sunna wari. Ɓe mbi'ata mo, "Ya Rasulallah, worɓe njaalake min dow maaɗa. Min keɓataa minin kam wakkati amin." Annabiijo waɗani ɓe nyalaade feere mum. Mi fotaay mi wi'a, ooho, mi ɗumantaako. Amma haa mi laara ɓaawo suumaye man, gaɗɗo ƴamol man, debbo goɗɗo annduɗo yam, yaama laare ɓaawo suumaye man, deydey no tammi huureego, mi feɗindiraaka be deerɗiraaɓe, masala ɗon ngiɗnoomi sappaago, sey nyande 29, amma nde ƴamol ɗo wari, laato sababu mum mi ɓaara ka. Darseere tafsiru nde ɗo nde jokkan, deerɗiraaɓe, amma naa nde weeti fuu. Nde tammi jokkugo ba kuuranmi ɗo, mi waalata, mi watta bana nde mbowɗen ɗo, Qur'anuure maɓɓaama kadi bo sey to suumaye yalti. Min kam mi jokkan ɓaawo suumaye, amma darseere man nde ɓurata marra ɗiɗi haa asaweere fuu. Mi ɗo jokki haa suumaye to balɗe am jottake jokkini en, haa ngonmi fuu kadi bo mi jokka non. Ni tammimi huurugo be tafsiru Qur'an, fanna balɗe man no lutti haa yonki, haa ɓalel man. Idan, haa darseere nde tammimi fuɗɗititgo tafsiru, to en njuuli, malla ma jum'aare, malla bo asawe fakat, to nde yalti, bi maana daga jotta ɗum maande. Asawe kam fakat ɗum imma ɗum nyande juulde malla bo ɗum ɗiɗaɓre juulde. To asawe man yalti mi ɓartan. Asira asawe man mi maran darseere tafsiru bana kuuruɗen ɗo nonnon man. Sanjataako be fajira alat. Marraaje ɗiɗi haa asaweere. Marraaje jeetati haa nder lewru, fanna mi jamo, walaa ko faddi yam, haa deydey lebbi 12 ni kuuranmi ɗum, to suumaye go wari tawanmi haa tawi yam fuu, kadi bo jokka dow muuɗum. Ɗo, darseere arande nyande asawe man, asira muuɗum, to ƴamɓe ƴamol man, malla bo ƴamɗo ngol man, to o laatoto kanko man, o laato o manduuba, bi maana kanko woni neleteeɗo haa rewɓe, ɓe o wi ɓe ngiɗi joonde man ɗo, nyande asawe man, hiddeko man min bo mi wi'itake wakkatiiji am, mi tammi jaabaago ɓe, to heɓoto, to heɓataako, to min to tana am fuu, no ɗum tammi laataago. Na'am, woodi ƴamol feere, bismillah. Na'am, na'am. Mi tammi ka faamake ase, ka faamaaki mi sowi ka seeɗa. To Allah muuyi dow no njaaranmi ɗo, lisaafi na jogi mi jotta to mi nyawaay. Huunde fe'aaki, timmi. Nyande 29 en timmini suurawol Baqara. Ɗo, dow ɗo ngonanmi. To Allah muuyi, nyande asawe, ɓaawo asaweere filti, mi ɓartan man ɗo, dow Ali Imrana puɗɗanmi. Mi hofata Mi jo'ina je suumaye feere, mi jo'ina bo je tata suumaye feere. La mi jokkan ni non man, lissafi man ngaɗmi, to banni ɗum huurama ɗo, ɗum duuɓi to tati, to nayi ni, Qur'anure man nde timman. Kadi bo yimɓe puɗɗita al'ada ƴami haalo, ƴamɗo keenya ƴamata hannde. Sey ɗum woɓe ƴami bo tati non marɗen. Na'am. Na'am, na'am. Na'am, en kaɓɓotirno, na'am, bismillah. Na'am, na'am, na'am. Ƴamol ɗo, deerɗiraaɓe, suumaye waɗi, yeeso suumaye waɗa bo na, yimɓe ɗon mari juulirde sera laabi kam. Ƴamol maako o wi, kanko kam no o ɗon ƴamri ngol, juulirkon peɓɓotookon suumaye sera laabi. Ɓe ndammitina, kamɓe kam ɓe kawta ɗon ɓe njuula. Ukkare, alam tara ɓe naati ɓe cilmini ɓe ndilli haa juula. Noy fiita njuulirkon man? Ƴamol man, deerɗiraaɓe, ngol gootol be tata suumaye fuu. Ɓurangol mawnugo kam ma, en mbolwano daga suumaye waɗay farillaaji juuleteeɗi dow njuulirkon peerneteekon sera laabi. Sababu ɗume waɗi juulirde ɗo waɗa? Walaa juulirde haa ɗon yimɓe haa njuulana. O kam nden kayre bo ɗum juulirde rasminkeere, yimɓe njuulan haa maare. Amma juulirde ɗon babal man, sharɗiiji juulirde man bo ɗo keewi. Goɗɗo arɗo bo ɗo haa ɗon ɗo, na ɗum goɗɗo maranɗo bid'a ko nanndi e muuɗum, bid'a bo bid'a na bid'a pamari, deerɗiraaɓe. Bid'aaji pamari ka juulan ɓaawo mum. Amma goɗɗo bi'anɗo jooɗodake be Allah, asira jum'aare hirtidi be annabiijo, o kana walaa no goɗɗo juulda ɓaawo maako. O kana juulataake ɓaawo muuɗum. Asira jum'aare fuu o hirtidan be annabiijo. O kana ɓurɗo yimɓe semmbe. Amma ngam bid'ahon ndammukon, o winndan jari tan, mi juulan ɓaawo maako, walaa muskila. O yara, o haɓda be jari maako. Ko bid'ahon pamaron pamaron, laatiikon kon ngurtita Islam ɗo, a juulan ɓaawo maako. Moodiɓɓe deerɗiraaɓe mbi mas'ala ɗo heynitoroɗen be maaka ndego. Ko waɗi juulde jama'a ɗo, deerɗiraaɓe? Asli kam, ɓaawo mi faami wakkati jowi kam, to wakkati heewi ɓe cettiɗina mi, nanga mi juula suudu am. Na mi juuli. E ɗume waɗi sey yimɓe njuula jama'a haa ɓerɗe kawta? Moodiɓɓe mbi kabda fodde laati ɗum sababu muuɗum yottataako hufrigo yimɓe kam pat, yimɓe lutta no kawti haa juulgo jama'a. Kanjum waɗi sahaabo'en ɓurangol mawnugo ɓe mbi ɗo kam ma gurtiɗum nder juulde. Même ɗum zaati juulirde ma, juulde man nden ma sahaabo'en munyi dow muuɗum. Hajjaj ibnu Yusuf as-Saqafi, laatinooɗo laamiiɗo gondunooɗo be Abdul Malik, waɗi mo kanko woni ardiiɗo wuttudu ɗuuɗndu haa maral muuɗum, o laati o borɗo. Hajjaj ibnu Yusuf ƴamtataake nde ɗiɗi, to woɗi gootol non, to a waɗi ni ɓe pirna daande. Hajjaj ibnu Yusuf wakkati heewa ɗon jooɗi juulata. A fotay bo njuula yeeso laamiiɗo. Sahaabo'en ɗon lutti zamanu maako. Sahaabo'en mbaawata yahugo juula. Amma ɓe juula haa calaaje. To wakkati heewi ɓe juula juulde farilla kam. To wakkati ɓe ndarni juulde haa juulirde bo, ɓe ummo ɓe njaha juulirde, ngam haa tata kadi bo ɗo wanga ɗo senni ɗiɗi. Ummaatoore haa lutta ɗon hawti. Oo ɗo sahaabo ni faamri diina, deerɗiraaɓe. Waɗgo juulirde haa sera laabi man, to sababuuji limtuɗen ɗum fuu walaa kam, ɗum seekgo kalimawol juulɓe. Yimɓe kawta haa juulirde woore, kalimawol yimɓe gootol hay, jotta yimɓe ɗon juulde, yimɓe fattude ko waɗi ngi'a ɓe pat ɓe ɗakkotiri juulde ko waɗi ɗum, deerɗiraaɓe. Sinaa non kadi fajira ɓe ko moye dilli cukle muuɗum. Haa warta to goɗɗo wirnake ɓe mbi'a hannde wayni en ngiyay ɗum. Na hawtugo haa juulirde, shari'a anndi ko waɗi ɗum salatul jama'a. Ɗo kam mi ɗo wolwana ɗum ngam babul masalih ɓe mbiyata. Amma to en lorake noy kiita juulde man nden, hal fadlul jama'a heɓoto na heɓataako? Konngol ɗiɗi. Konngol gootol kam, fadlul jama'a heɓataako a ɗon kam. E min kam, kanngol bo pitortoomi. Hadiisewol Abdullahi ibn Mas'ud, nde o wolwi, o wi, "Haysu yunada bihinna," haa ewnante juulirde man. Juulde man haa nde ewnante. Juulirkon sera laawol man, woɓɓe nde nani non puɗɗi settinango kon. Sinaa non ɗo ɗon no heynitore be juulirde heddunde be maare. Ɓe njuulanta nde, amma settinango maare kam ɓe kumran be muuɗum. Annabiijo wi haa fadlu, Abdullah Mas'ud fisti, haa keɓata fadlul jama'a kam haa juulde man nde ewnante. Ko waɗata ɗo, deerɗiraaɓe, fito ngoɗo ɗo, mi fitoto contraire maako, ko luttata ngo bo, amma mi fito ngoɗo ɗo ngam anniya non waɗi mbolwanmi ngo. Heɓoto mi wi'a goɗɗo juulan non man laato heɓa fadlul jama'a. Amma deerɗiraaɓe, to ɗum warti ɗum ɗon maɓɓitana yimɓe laabi man. Juulirɗe asliije ɗon nder fattude ɗo teene. Ɗe ɗo acce, walaa juulooɓe e maaje. Yimɓe ɗon peerna juulirɗe. Warta luurɗo be liman fuu, kañum bo waɗa juulirgel mum fattude. O heɓan soobiraaɓe maako ɗiɗo ɓe ngara ɓe juula. O bo lori be liman wayne dow, ɓen bo ngurtina juulirgel muuɗum, en petake. Maksuud ko wanno haa kawten haa salatul jama'a go ittake. Idan, maha dow ɗon kadi haala tarawih. To tarawih man ko waɗnata ɓe ɗum juulirɗe ba o ƴami, pe'otooɗe ɗe kala nde gonan ɓaawo suumaye kadi ngonata? Ɗo kam ɗum juulirɗe, wato, intérim non, ɓe ngaɗi ɗe nde haa ɓe caaloro suumaye, juulirɗe fattude maɓɓe ko juttinan. Liman janngan nde ko Alam Nashrah juttina, janngan suuraaji juɗɗi juɗɗi seɗɗa, janngan Was-sama'i wat-tariqi, ngol pat ba ngol juddi ngol pat haa o darnde woore, ndikka kawten haa ɗo. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, Allahu akbar. Ɓee ɗo kam naane ma, sirrahu, min nda ko waɗi wakkati feere yimɓe no mawɓe no ƴetta ko'e muuɗum. Ɓoggol na bundugaaru dow daande maaɗa, a juuli farilla, dillu haajeeji maaɗa soyle. Na ɗum goɗɗo kuwanta ko, ɗum kuugal maaɗa, laahira a tawoyan ngal. Suudu nyiɓru, a nyiɓi suudu, a tiitaaki ndu, a nastina, a faaman to dummol waɗi. To nyande a yehi laahira, a fotti be juule maaɗa man, ba ɗe nga'i na, a faaman ɗe. Walaa haaje sey ɗum waɗane juulirgel seɗɗa ngam haa juulon juule dammuɗe timmino. Amma to laatake sababu laaɓnga ba ɗi mbolwunoɗen, juulirde fattude man ko nanndi e muuɗum, goɗɗo man gaɗoowo bid'aaji laaɓɗi anndaaɗi, goɗɗo darnuɗo hoore mum laaɓɗum tellun, o anndi ko wirni, o wi'ete ko waɗata janngo. Fakat kanko laati liman juulirde man. Dabare walaa, ɗo man ma en mbaawan wi'go, to laatake o ɗon mari iiko, juula farilla ma, war juul ɓaawo maako dilla. Juul farilla maaɗa, feere maaɗa, ngara njuula be maako, deydey no sahaabo'en kuuruno, be laatinooɓe worɓe dow diina. E to non walaa, to ɓurannde nde ɗon kam, accu juulgo haa saare, taa juul ɓaawo maako, yaha wonde sunna, juulande nde laatine liman muuɗum sunna, juula haa muuɗum. Ɓe go deerɗiraaɓe ɗo he'i haa ƴamol man kangol. Ƴamol ragarewol, ƴamɗo keenya ƴamataake e hannde. Na'am. Kan an puɗɗirɗen, min jaabake no ƴamol maaɗa ɗo fuɗɗam. Deerɗiraaɓe, ko waɗi yimɓe man canjataako? Eyo, ƴamɗo ƴami, juro ƴami a yaasi. Na'am. Aywa. Mi cekɗo ka waɗan. Mi ɓadake no dargo, amma a nangi. Mi ɗon no seka nde, daga njalmi aaya man ɗo, mi ɗon wi'a caɗɗum hannde ɗo, ƴamol waray dow haala crédit téléphone. Walaa bo nde gooto mi luutino mo ni nde ko mi timminino ko ka warata. Masala ɗo, deerɗiraaɓe, masala ka ɗon mari pete pete ɗuuɗɗe. Ko ngartumi ɗo, mi ƴamɗo deydey, na cippooɓe kolbosere ɓe, kana minyiraaɓe ɓuranɓe ɓe, hokkanɓe ɓe crédit jo'inmi. Nder man ɗo woodi masalaaji goɗɗi ka walaa haaje ƴamgo. Ndokka sunkuno gaz, ɓe ndokke boorowol, masalan. Ɓe mbi'e bo nder 12 hiddeko minuit, minti 1 waɗa waati. Ɗo ka walaa muskila. Ɗum bay'u ila ajalin, walaa muskila, ɗo walaa problème. Amma woodi nder noone man ɗo, woodi noonde woore sukkunde yimɓe jotta. Kayre man ɗo kam, mi walaa jawaabu maare. Ko waɗi? Ngam nde ƴammi ɓe ɗo, ɓe mbaaway jaabaago yam. Ɓe mbi'a ka sey ɓe ƴamo directeur mawɗo. Idan masala huwooɓe kam mbaaway fitaago yam dow maaka. Mi ƴami, ƴami, kamɓe kam ɓe mbi anndal amin haaɗi haa ɗo. Bana woodi haa nder man mbiyata Money ɗume na ɗume na, mi anndaa innde man. Ɗo, Orange Money na no ɓe mbiyata ɗum ɗo. Wuttudu wooru haa ɗon kam, ɗum kam ɗon laaɓani yam. Ngaata ceede ma haa maɓɓe, booro 50, booro 10, booro 20. To facture ma wurtake, njoɓa. Ɗo kam walaa muskila. Njoɓa ɓe tukunci maɓɓe. To ɗum kilando je non koyɗa bo na yoɓan ɗum, yaha yoɓane haa Sonel. Ɗo kam walaa haaje, walaa muskila feere. Amma jotta kam, woodi haa ɗon man ɗo, bo crédit booro 5, booro 5 man warane, a yerɓanan goɗɗo booro 5 man, booro 5 man luttan, haa ɗo ɗo ka jiɓake jamu. Kaɓdumi haa ka ɓe pista ka, ka pistaaki. Kanka kam min kam mi kittataako dow maaka, na ɗum waajibi kala masalaaji fuu sey innu annda. To kamɓe huwooɓe ɗum ɓe pistani ɗum, ɗum laaɓi mi faami, mi fitake goɗɗo. Nde ɗum laaɓay bo, kanko ƴamol man ɗo jotta ngol wonan ɗum marraare 100 na ngol yaali yam ko ngartumi ɗo. Mi waawataa fitaago kam, ngam ka fistaaki. Haa ɓe mbaawani yettaago kam fuu mi ƴami ɓe mbaaway fistugo. Idan ɗo man deerɗiraaɓe kanjum kam ɗum ƴaɓɓe, nden kam deerɗiraaɓe nde masala ka ɗo wari kam, masala caca deerɗiraaɓe. Alhamdulillah, caca famɗiti haa ummaatoore. Ɓooyma no ɓe jotta, caca ɓuran no ɗuuɗgo ɓooyma. Jotta ka famɗiti. Amma jotta ɓuran hallugo. Ɓooyma kam sey kawton jombolde njooɗoɗon. Alaji wayne ɗo fiya caca, a ɗo kana semto, darja maako do'oto. Jotta ka ɗo jooɗi haa suudu maaɗa, wurtina appareil ma, piya caca ma timmina. Ɗo handi ɗo ƴamol man hawte wara. Bi maana, laabi ɗon gaɗaaɗi haa nder téléphone man a nastan caca. Ɓe ɗon ngerɓa ɗum haa téléphoneji man. To a huwi be man, a heɓan ni, to a huwi be man, a waɗan ni, ɗo kam to a nastini a fijata. Amma walaa annduɗo bo, a ɗon jooɗi nder suudu maaɗa. Ɗo ɗon watani hakkilo, nga ka, masala ka kam laaɓka ɗum, masala ka jata. Kanka kam, yimɓe ndayo ka derɗiraaɓe, kuuje laatiiɗe jawle haram ɗo derɗiraaɓe, ko ɗum waɗi bo ragare man ɗum laatan ɗum bononda haa ngeendam ummaatoore. Ken toroɗen be deydey ko wolwa be ɗo man derɗiraaɓe, Jawmiraawo cena jaɓan en. En ɗon toro Jawmiraawo derɗiraaɓe. En fuu, garɗo men be mo waraay men, en loro ndartoɗen kuuɗe meeɗen, bolwoowo be bolwanteeɗo pat. En ndarto ɓerɗe men derɗiraaɓe. Allah fefti en. Huunde go feftake. Allah fefti en. Asama ɗo ba ceeɗu nga wa'i. Nin non asama ceeɗu wa'i. Cakka duumol bo ngonɗen. Allah wi'i en, en mbooɗaay. To en nanataa kam, sey to o jippini yiite na? Jawmiraawo ceniiɗo wi'i haa suurawol An'am, "Falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u." Ko haɗi wakkati yangada amin wangani ɓe fuɗɗam muuɗum, ɓe jankinano min. Allah holli en, en mbooɗaay. En canjo derɗiraaɓe. Ɗum walaa haaje sey njooɗoɗen. Mi jooɗo be ma haa ngewten. Walaa haaje non. An a anndi hoore maaɗa, a anndi kalluɗi maaɗa, min bo mi anndi kalluɗi am. Koo moy to huuci jooɗake ferwi be hoore mum ɗo tuuba wartana Allah derɗiraaɓe. En tuubo ngartanen Allah hakkunde men be Jawmiraawo. Koo moy anndi boofi muuɗum. Ɓaawo man ngaɗen istigfaaru, toroɗen Jawmiraawo cenɗo yaafo en. Tororoɗen mo be wiigo mo yo, to en laataaki en dunke, o toɓnana en bo, o toɓna ngam dabbaaji maako. O toɓna ngam ɓikkon pamaron. O toɓna ngam naywuɓe nder Islam cujidani mo ɗuuɗɗum, cuumi ɗuuɗɗum. En loro ndartoɗen kuuɗe meeɗen derɗiraaɓe. Ɗo ɗum alaama tikkere. E bo yeeso yeeso nde waɗi, walaa weetande koyna tulla weetnoonde. Mo anndi haa ɗum tiiti. Yimɓe ɗon jeeɗi sirru, ɗon kiɗiɗi non, cinka tan. Fiti fiɗi yimɓe fuu ɓe cinka, kay naange waɗi. E to nge tiiti annduɗen. Ɗum huunde wirniinde. Sey loroɗen, ndartoɗen, waɗa tata sappa wayne, walaa mo cappotoɗa. Hoore ma nden cappotoɗa, derɗiraawo. En fuu gooto men pat loro ndarto kuugal mum. Tuuba, wattana hakkunde mum be Jawmiraawo. To woodi marɗo sadakel mum sirri, waɗa be sirri. Jawmiraawo ceniiɗo yi'a en torake ɗum ndiyam ɗo, gooto gooto. En ɗon mari haaje maajam. Taa goɗɗo numa ngam ɗon jogi ceede mum ɗuuɗɗe, ɗon mari miliyarji mum, malla ɗon mari teemeɗɗe muuɗum, malla ɗon mari gawri mum ɗuuɗndi. To ndiyam man toɓaay ɗo, walaa ko yaali mum. To ɗum man ɗo, to ndiyam man ɗam toɓaay ɗo, yimɓe ukkoto dow ma min ko a ko marɗa man. Yimɓe nyaamataa na. Zaman Umar ibn Khattab, o itti taygo juuɗe haa nguyka, nde weelo waɗi. O wi koo moye hoo'i ngam deydey ɓuray ko nyaama kam fuu, taa ɓe ta'a ɗum junngo. Allah haɗi en yottaago haa non. Walaa ko marɗen to luuti ndiyam man. Allah haɗi en ɗam. O fuɗɗi o holli en, ɓaawo man o ɓaŋti ɗam. Weetnde bo fuu yeeso yeeso. En ndimbaaki bo fuu en ɗon jooɗi. Ka wolwataake bo ba ɗum kayeefi ɗon. Piɗi piɗi man fuu cinke. Naange waɗi, naange waɗi no ɓaŋtirten nge. En ngalaa dabare, walaa ɓaŋtoowo naange. Marɓe balamji muuɗum'en be ɗume ɗume fuu, ka kam ɓurka semmbe. Ka kam ɗum rububiyya, sey jawmu asaman be lesdi man to jippini ɗum. Useni, hoore am toriimi, torake derɗiraaɓe juulɓe, en loro haa kuuɗe meeɗen, taata goɗɗo wi'a wayne en ni kuwata. Kalimawol ɗo en acca ngol, koo moye loro laarta kuugal muuɗum. To wakkati tuubu waɗi ɗo, koo moye loro laarana hoore mum. Dego ngol ɗum njaɓiɗa pamarum ngaɗɗa ɗo, kanjum ɗo Allah tikkirani yimɓe. An tuub haa je ma peetel, marɗo mawɗum bo tuuba haa ɗum muuɗum. Ragare man to ɗum hawti tuubuuji man ɗi ɓaŋtake, ɗi njehi ɗi njottake Jawmiraawo subhanahu wa ta'ala, o enɗoro en be maaji, o jippinana en toɓo laatiingo barkantewo. En ɗon ɗiɗi pat en ɗon molto. Allah hokkere nde ɗo, Allah ittana en nde, o jippina ndiyam. E Allah o jippina ndiyam man bo, ndiyam naftoojam. Yaama o jippina ndiyam go bo kadi bo ɗam wartana en kanjam bo. Ɗum albalawol gonngol. Laaɗo, ɗo en toraaki mo, ɗo bo en toraaki mo. En ngiɗa hokkere nde ɗo, Allah o ɓaŋtana en nde, o jippina ndiyam, e Allah o jippina ndiyam man bo laatoto ɗam barkanteejam, naftoojam jeyaaɓe be lesdi man fuu, lesdi man funna, hunde laatiinde barkanteere, yimɓe ngeeɗa dow maajum. Ɗo woni nder boliiɗe men derɗiraaɓe. Jawmiraawo toroto en Allah ceniiɗo yaafo en, risko en kuuɗe booɗɗe nder lewru suumaye nden ɗo, foondu en be leylatuure laatotoonde, Allahu a'lam, haa nder dooriiji luttuɗe yeeso, malla bo nde saalake haa 21. Allah tawi to nde saali nde ma en keɓɓe nde. E to nde lutti yeeso bo Allah foondu en nde. Jawmiraawo ceniiɗo yaafo maayɓe meeɗen. Allah jo'inan en lesdi men ndi ɗo jam. Reen en halluɓe dow maari, reen kala nufaniiɗo ndi kalluɗum pat, Jawmiraawo ceniiɗo timmin kalluɗum muuɗum dow hoore muuɗum'en. E laatiiɓe jinnganooɓe halluɓe man, waɗooɓe kindigaaji be maɓɓe bo, Jawmiraawo ceniiɗo sekkitiɓe, wurtin ɓe nder yimɓe. Ngam to bonondaajo ɗon nder yimɓe, kanko man bo ɗum fitina. Ɗum leggal suurata ngal tammi huɓɓugo, kamɓe bo Allah sekkiti ɓe, wurtina ɓe, yimɓe keɓta ɓe, ɓe laato kamɓe man bo ɓe reenteteeɓe bana yimɓe ndentoto fitina en yaasi en man. Jawmiraawo cenɗo reen en fitinaaji ɓanguɗi be birniiɗi. Allah yernu en dow iimanaaku, maynu en dow iimanaaku, lornu en saare aljanna, hawtu en annabiijo sallallahu alayhi wa sallam. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.